Terbeḥ la JSK, yiwen yiswi. Allô? Ames lxir, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Nefreḥ mi terbeḥ JSK. Alḥemdulillah. Yekfa wugur n tkuffet. Wallah, nethenna cwiya. Voilà. Lɛid, lɛid, gerrez, gerrez, a Dda Muḥ, gerrez. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Dagi Sidi Racid, Ṭariq. Ṭariq, Ṭariq, rǧu-d kan a Ṭariq. Yella wi d-issawalen sya-ina. Allô? Oui, anɛam a Dda Muḥ. Mačči d kečč a Ṭariq. Nniɣ-ak rǧu-d, rǧu-d. Yerbeḥ. Anwa i d-issawalen dihin, aniwa? Allô? Oui, lɛeslama. Ɛziz si Fransa. Anwa? Ɛziz si Paris. Ɛziz si Paris. Ṣber-iyi kan a Ɛziz, tura d-uɣaleɣ ɣur-k. Tura d-uɣaleɣ ɣur-k. Ok. Voilà. Ad fakeɣ Ṭariq, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, parce que Ṭariq yessawal-d s lmubil, donc ad ixelleṣ, voilà. Voilà. Ṭariq, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ ɣef temlilit n wass-a? Iruḥ Ṭariq, iruḥ Ṭariq, bon, iruḥ, ihi dayen. Ad nuɣal ar Ɛziz. Ɛziz, twalaḍ lmatch? Oui, oui, a Dda Muḥ, bien sûr, walaɣ lmatch. Donc, la victoire telha. Oui, oui. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ɣef wayen akk i d-iḍerrun ussan-agi, mais akka lleɛb, ils sont pas vraiment, akka balak si le stress neɣ d acu akk i iḍerrun, mais umneɣ belli ar zdat ad yili, ad xedmen aṭas. Oui, oui. Quand même, Le fait qu'ils ont marqué la victoire aujourd'hui. Donc, c'est une bonne nouvelle pour la JSK, ça va les motiver. Absolument. Vraiment, ça. Et ça va changer akk ciṭuḥ l'entourage-agi, déjà, ma nettwali akka, twalaḍ akka di télévision-agi n Lezzayer. Oui, oui. Donc, nsell toujours kra n lehdur ur nlaq ara, lehdur d lɛib quand même. Oui, oui. Ilaq ad yeḥbes. Ilaq ad yeḥbes wayakini. Imagine, kečč ad truḥeḍ ad twaliḍ lmatch, ad twaliḍ l'équipe-inek terbeḥ, ad tsuɣeḍ s lehdur-agi dagini. Ça se voit que vraiment ḥemmlen ara la JSK wigi. D lɛib, d lɛib. C'est malheureux. Iɣaḍ-iyi mliḥ lḥal. Lukan tura tella texṣer. Lmuhim imi tmerka JSK tella 1-0, ad tesleḍ i wergmat am tidak-nni deg la télé. Ça veut dire, gma, ur ruḥen ara bac ad terbeḥ JSK, ruḥen bac ad texṣer. Souhaiter le négatif, bac ad tɛeddi la position-nsen, mais Rebbi, vraiment, iwala JSK ad terbeḥ. Oui, oui. Ama tura, normalement, nekkni, la nkemmel ad nsupporti l'équipe-agi, win Bien sûr. JSK, attan JSK terbeḥ. Absolument. Nkemmel ad rebḥen. Ama deuxième. Amek ad truḥeḍ ad tkritikiḍ neɣ ad tergmeḍ le club classé deuxième? Absolument. Llant les équipes, ad tiniḍ qrib ad ɣlin, neɣ acu d-iḍerru wannect-a? Absolument, d awal lɛali. Voilà. Nekkini vraiment, akka, ad k-cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef wayen txeddmeḍ. Tanemmirt-ik. I d-iḍerrun. Merci. Ẓer belli la critique ur tt-nugar ara, la critique comme la critique constructive. Absolument. D awal lɛali. Ulac wi tt-yettawin, mi yecba-d Rebbi la critique i tettrusiviḍ keččini, la critique yetthuddu. Oui. Bac akken, ils ont attaqué tous les coins. Après, deg ur balak la chaîne-agi-nni tettmotive aṭas les supporters. Oui, absolument. Daɣen, aselway n JSK daɣen yessawal-d ar dinna. Donc, am akken daɣen, ça dérange. Tthudden, mais keččini, vraiment, je te souhaite bon courage. Tanemmirt-ik. Ur ttḥessis ara. Ama d ayen akk txeddmeḍ akk, nekkni aql-aɣ syagi daɣen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. La JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yanki, ça m'encourage, mi ara wen-nesla. C'est un point positif et c'est une réponse daɣen i widak yettarǧun. Absolument. Lexsara n JSK ass-agi, c'est une réponse pour eux. J'espère qu'ils vont se calmer. Absolument. D awal lɛali. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ a Ɛziz. Akka, ɛla xir. Bonne soirée. Bonne soirée. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef temlilit-agi iɛeddan. Aywa. Azul. Azul, azul. Allô? Allô? Allô, oui, azul. Allô? Akin selleɣ, selleɣ akin, a mmi, s lǧiha-nni tamayin. Ɛeslama-k a Dda Muḥend, ça va, labas, ur k-yuɣ wara? Ma theddreḍ yid-i, hedder-d yid-i, ur hedder ara ar tilivizyu tamayin. Akin heddreɣ a Dda Muḥend, azul fell-ak. Azul, ad k-qqareɣ azul. Aniwi d-isawalen? Anɛam a Dda Muḥend, ɛeslama-inek. Lɛeslama-k, aniwa, aniwi d-isawalen? Allô? Awa, xaṭi, akkagi ur nxeddem ara akkagi. Tanemmirt-ik, merci. Ad nɛeddi ar wabɛaḍ nniḍen ara d-isiwlen. Azul. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, aniwa? Muḥemmed. Muḥemmed, ansa a Muḥemmed? Muḥemmed si Paris. Muḥemmed di Paris, lɛeslama-k, ça va? Ça va, eh ben, A Muḥemmed, a Muḥemmed, ay tṣebreḍ kan, yella yiwen yessawal-d syaki, yessawal-d s tilifun ad ixelleṣ la communication. Donc, ad s-nsel qbel, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Allô? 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 Awa. Les gens, ils sont déconnectés, waqila. Ssawlen-d par accident, waqila. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k, Muḥemmed. Oui, a Dda Muḥ, bah, ça fait plaisir. Terbeḥ déjà, même si avec, voilà, avec un jeu un petit peu chouïa. Oui. Mais quand même, ça va. Nefṛeḥ. Nefṛeḥ déjà 3 points, c'est déjà quelque chose. Absolument. Voilà. Et puis, on attend l'entraîneur-agi, inchallah, ad d-yawi ayen yelhan. Inchallah. Parce que terǧa lxedma, il faut qu'il forme sa troupe, akken i qqaren. Oui. Ilaq ad ten-imotivi ciṭṭaḥ. Ad nuɣal ar lɛeb-nni n zik, n la JSK, ce que je souhaite. Oui, oui. Le jeu ouvert, kul yiwen ad ilɛeb umkan-is. Am zik, le 4-3-3 n zik, zik, les années 80. Oui, la complicité gar les joueurs, ayen. Ah, voilà, voilà. Absolument. Neẓdem kul yiwen ilaq ad yawi amkan-is. Parce que ismawen llan, absolument, llan akk les joueurs, yeɛni, lhan akk. Absolument. Voilà, mais après, voilà. Ilaq ad prouver akk. Icba-yi-d Rebbi, a Muḥemmed, icba-yi-d Rebbi, icba-yi-d Rebbi lleɛb di tmurt n Lezzayer i t-yerwin d le mercato. Neɣ xaṭi? Kul yiwen ileɛɛeb ɣef le grade-is. Kul yiwen ileɛɛeb ɣef le grade-is. Wakka ad d-nawi fell-as la prochaine émission, balak ad d-nawi ɣef le mercato d waki yerwin cwiya ayen acuɣef les joueurs, parce que kul yiwen ileɛɛeb ɣef le grade-is tiswiɛin, ttettun le jeu collectif-nni anda ad leɛben pour l'équipe. Tiswiɛin, il y a l'égoïsme iɣelleb ayen le travail d'équipe-nni, la complicité gar les joueurs, akken tettili la concurrence pour les postes, et cetera. Et d ayen yessefsden i d-icebba Rebbi lɛeb dakini ɣur-neɣ. Dda Muḥ, le mercato ma k-ixuṣṣ un élément tewwiḍ-t-id dans le groupe. Yelha-yak le mercato. Ara diri-s. Ma yella d le mercato d-terwiḍ trois, quatre joueurs, ça sert à rien. Ça fait de changer tout. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Ça veut dire, mais d yiwen i ixuṣṣen, tewwiḍ-t-id, ça peut faire marcher l'équipe. Mais ma tbeddleḍ kulci, lqa, ça sert à rien. Nekkini ɣur-i. Mais après, kul yiwen amek yettwali. Mi s-tebɣa, mi k-d-nniḍ akka le mercato-agi. Enfin, lbiɛ u ccra yakini, lbiɛ u ccra, ayen akit, les cotes, l'international, et cetera. Akit, cba-d Rebbi akken xwa la concurrence, ayen mbeɛd yexṣer le jeu. Parce que, mais c'est pas, ur d-qqareɣ akka ɣef la JSK kan. Partout, hein. Partout, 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 ouais, partout. Ttwaliɣ akk wigi amek xeddmen, ttbeddilen aṭas di mercato, ttawin-d aṭas les joueurs, ttṣerrifen aṭas iṣurdiyen, la plupart du temps, c'est pour rien. Absolument. C'est pour rien du tout. Autrement, le mercato yettwaxdem, ad k-ixaṣ un élément, yezmer ad k-ixaṣ le gardien de but, yezmer ad k-ixaṣ un buteur. Oui. C'est tout. Nɛimu yettwaxdem le mercato. Nekkni yettwaxdem le mercato bac ad tɛawdeḍ l'équipe tayeḍ. Annect-agi c'est faux. Ɣur-i nekkini c'est faux. Tura cuf ay bini. Eh ben. Voilà, Dda Muḥ, eh ben, ad ǧǧeɣ ad d-ssiwleɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Afud igerrzen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ, merci. Ṣaḥa, bqa ɛla xir a Muḥemmed. Ṣaḥa, ɛla xir, ṣaḥa. Ṣaḥa, bslama. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, donc ad neqqim yid-wen akkagi, ad nernu azal nefṣ n ssaɛa neɣ un peu plus, ma tebɣam. Umbeɛd ad neḥbes. Donc ad d-smektiɣ kan belli terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel terbeḥ ass-akini, terbeḥ yiwen yiswi ar ulac zdat n Ḥusen Dey. Allô? Muḥend, azul fell-awen. Azul, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Lmulud si Paris. Mulud si Paris. A Mulud, ad yi-teǧǧeḍ kan dqiqa neɣ snat, bac kan je vais rappeler wid ad d-ikecmen peut-être ɣur-neɣ ur ẓran ara le résultat akkit, ad d-awiɣ un point de situation akkit, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad nehder. Maɛlic? Maɛlic a Muḥend, y a pas de souci. Voilà. Ihi. Ihi akka, terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel terbeḥ ass-agi timlilit-ines, nettat zdat timlilit-ines akked Nnaṣer Ḥusan Dayt, terbeḥ-itt s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Ben Sayeḥ di dqiqa tis 38. Meɛna deg imir, xas llant-d des occasions sya u sya, u lketṛa deg-sent d nna i yesɛan des occasions ɣef la JSK, meɛna di taggara terbeḥ, tfuk temlilit s rrbeḥ-agi n la JSK ara d-yerren l'espoir i les supporters ad ten-tkonfirmi ar zdat. Ad d-nesmekti kan wid i d-yekkan i temlilit-agi-nni, Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Buleḥya, Lɛurfi, Ɛeddadi, Ḥemrun, Ben Sayeḥ, akk d Juma. Yekcem-d Dderraǧi, yekcem-d diɣenni Dderraǧi, nwala-t Dderraǧi d-yekcem, wiyiḍ ur cfiɣ ara fell-asen anwi d-ikecmen. Lmuhim, la JSK terbeḥ ass-akini, d acu kan, ad d-nini le niveau, nnan-t-id akk wid i d-yekkan yid-neɣ di direct-akini, nnan-d le niveau il n'est pas au-dessous de la moyenne, c'est-à-dire ur yewwiḍ ara même pas la moyenne. C'est acuɣef, parce que Nnehd telɛeb un jeu agressif, la JSK ur teṭṭif ara, ur texdim ara aṭas les risques, diɣenni ixuṣṣ manque de coordination. Iban-aɣ-id usleɣmay la JSK mazal ur yebda ara di le banc de touche, xas yeɛni yestenya lɛeqd-ines d la JSK, nwala-t di la tribune officielle, anda yettkeyyif igiṛṛu, ayakini yessexleɛ cwiya pour un sportif, ddexxan diri-t, ilaq ad t-id-nini, mais le reste, le stade ur yeččur ara s yimferǧen, axaṭer llan aṭas iɣeblan i yezzin ar temsalt-akini, mačči ass-agi ara t-id-nawi, ad t-id-nawi ar zdat, ad nwali l'évolution amek ara tkemmel ar zdat. U diɣenni, llan-d yir awal, kra n les supporters, llan kra n les supporters ttruḥun-d, ttneɛɛilen, qqaren-d yir awal, ayakini ilaq ad yeḥbes, ilaq ad yeḥbes, ilaq ad yeḥbes, ma yehda-ten Rebbi, ad d-uɣalen ar ṣṣwab, tarbaɛt n JSK attan terbeḥ, attan tettaẓ ar zdat, attan tura la deuxième place. Donc, d acu n ssebba nniḍen ara d-yaf yiwen i wayakini? Voilà. Ad nuɣal ihi ɣur-k, anwa akken i d-isawlen, semmeḥ-iyi. Ttettuɣ, nekkni d imɣaren, ntettu dqiqa, ad nettu kullec. Voilà. Azul. Lmulud si Paris, Lmulud si Paris. Lmulud, ɛeslama-k a Mulud. Ça va? Azul a Muḥend, azul à tous les supporters akk n JSK, wigad akk yettḥebbin akk JSK. Voilà, akka twalam ass-agi, nwala le match, les trois points ils sont très, très précieux ass-agi, vraiment, les trois points i aɣ-saɛden mliḥ ar zdat, déjà pour être à la deuxième place, ça va encourager les joueurs. Oui. C'est vrai, ulac le jeu, c'est normal daɣen avec le début qu'on a eu quand même un petit peu difficile, voilà, les problèmes, mačči d kra n kan akka, les joueurs, nḥuss belli ffɣen si temlilit cwiya début-nni, ffɣen-d acni weɛṛen mliḥ bac ad concentren ɣef le terrain. On espère pour les prochains matchs, inchallah, ad rren akk les problèmes à côté, tura il faut se réunir contre, voilà, pour le club-agi, c'est le plus important. Après, les problèmes peuvent être réglés en dehors de tout ça, mais pour la saison, comme akk ar ṭṭabla, et puis voilà. Mais ass-agi, l'urgence, ass-agi, ilaq ad nili derrière le club-agi, parce qu'on est deuxième, on n'est pas 14e. Absolument. Faut pas lâcher, faut pas lâcher. Absolument. Il faut vraiment être derrière le club-agi. Je lance vraiment un appel à tous les supporters, surtout tudrin, surtout tudrin, ilaq vraiment ad ṣubben. Et je demande à la direction les horaires, 18h45, c'est trop, c'est un peu trop. Bzaf. Jbed Rebbi vers 16h, yelha i les supporters tudrin bac ad uɣalen ad kecmen tranquille. Absolument. Mais 18h45, jbed Rebbi, ur ten-yessaɛd ara mliḥ lḥal. J'étais supporter di tmurt, mi nettruḥ ar stade, neẓra belli 18h45, le temps ad nekcem ar Buɣni, attan 21h, 22h, c'est très, très difficile. Yewɛer lḥal. War lḥal, voilà. Et voilà, je tire chapeau i keččini i ixedmen tadwilt-agi, tous les supporters akk i d-ismeḥsisen, aql-aɣ dagi di Paris, on suit toujours. Tanemmirt. Afus deg ufus, ncallah, JSK ad teffeɣ ɣer tafat, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Mulud. Saḥit, a Muḥend. Merci, Allah yesɛed a Mulud. Partager à tous les fans de JSK, Leqbayel anda ma llan. Ad iḥrez Rebbi le club-nneɣ akked tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. Aya, Allah yeshel. Asawaḍ ɣur-wen, ubɣan ad d-isiwel, axir ad d-siwlen s Viber. S Viber i nezmer ad awen-nsel, u diɣen nekkni on maîtrise mieux la situation. Donc, siwlet-d s Viber, ma yehda-ken Rebbi. Yessawel-d umbeɛd ikubi, ur neẓri acuɣef. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, terbeḥ la JSK, terbeḥ, terbeḥ Ṭariq. Azul a Ṭariq. Allô? Allô? Iruḥ, iruḥ. Allah ɣaleb. Iruḥ. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. Azul. Allô? Azul, lɛeslama. Allô? Ça va, labas? Selleɣ-ak-in, aniwa? Terbeḥ JSK. Terbeḥ, anwa, anwa i d-issawalen? Mexyuf si Fransa, d wigi i d-issawalen, la d-qqareḍ ur yettsawal ara. Amek? Ur ẓriɣ ara ɣef wacu tettɣanzuḍ i lɣaci. Ah, tura ma truḥeḍ bac ad iyi-tezzmeḍ, c'est pas la peine, hein? Aya, xaṭer amek ad d-tiniḍ ad k-d-ssawaleɣ asmi akkenni, après amek ad d-tiniḍ tkupiḍ ɣef qadum-iw. Ilaq ara. Eh ben, ma yella teffɣeḍ abrid, bien sûr ad k-kupiɣ. Normal. Ur ffiɣeɣ ara abrid, d acu, ad k-d-hedreɣ la réalité, hein? D acu la réalité? Ad d-hedreḍ ɣef le sujet fi d-nhedder. Voilà. Ah, da, ha? Ay, mi ara d-nehder, ad d-hedreḍ ɣef le sujet fi d-nhedder. Mačči ad d-tawiḍ ayen k-iɛeǧben, ad t-id-tḍeggreḍ. Xaṭi. Nhedder sur un sujet, il faut ad teqqimeḍ i le sujet. Ad d-hedreɣ ɣef les matchs n JSK, yak ad ḥercen, yak amek ad d-tiniḍ, voilà, yak ad avancin, voilà, bac ad rebḥen les titres et tout ça. D acu i d ak-nniɣ? Umbeɛd, umbeɛd? Sxeṣreɣ ara, ma sxeṣreɣ, stafirlah. Xlaṣ, ihi. D acu ara d-tiniḍ ass-agi tura? Ad nɛeddi ar wass-agi-ni, ad nettu ayen iɛeddan, Ass-agi, lmatch n wass-agi, ça va. Tfehmeḍ-iyi? Iɛǧeb-ak mliḥ? Xemmen imǧhud-nsen, atan wayeɣ, xemmen imǧhud-nsen, rebḥen 1-0. Oui. C'était bien, voilà. Oui, akka, oui. Amek ad d-tiniḍ, yak ad d-uɣalen les supporters tura ar stade. Oui, d ṣṣeḥ. Oui, amek ad d-tiniḍ, ad nɛawnen cwiya les supporters, parce que xyal stade lyabat-agi. Ur yexla ara, mais, ur yexla ara, mais les supporters. I tura, ça dépend, kul yiwen ssebba, acu ɣef i yexla, acu ɣef ur qwan ara. C'est vrai, ur yeččur ara stade akken yettaččar zik am yilindi. Mais llan wid yellan, wiyiḍ meɛdurit, akken qqaren, wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Neɣ xaṭi? Aya. En fait, teẓriḍ, k-d-iniɣ, ma yella amek ad d-tiniḍ, iwwi-ten nnif-nsen. Iqbayel, ad ččaren stade am zik. Ɣas texṣer JSK, teččareḍ. Oui, d awal lɛali. Ouais, parce que amek ad d-tiniḍ, ur ntettu ara amek ad d-tiniḍ zik-nni, ur ntettu ara Meɛtub Lwennas, ur ntettu ara amek ad d-tiniḍ l'identité-nneɣ. Oui. Wa tura amek? Oui. Yaqal ččar lestad. Yukan i lliɣ dinna, nekk i d amezwaru ad zziɣ ɣer lestad. Ɣas texṣer. Absolument. D awal lɛali. Ouais. Ur ilaq ara ad ǧǧen JSK, xaṭer diri akkagi. Absolument. Ilaq ad tt-ǧǧen. Parce que twaliḍ ma ɣ-ttwalint yakk les équipes nniḍen, ɣ-ttwalin amek ad d-tiniḍ ur nettdafaɛ ara ɣef JSK, ccɣel diri. Oui, oui. Voilà, xaṭer amek ad d-tiniḍ twaliḍ l'USMA, zha si lmatch l'USMA, ɣas amek ad d-tiniḍ xeṣren, eh ben, ruḥen les supporters, ččuren lestad. Absolument. Ouais. Nekkni d annect-agi nebɣa, ncallah, amek ad d-tiniḍ ad d-tuɣal am zik-nni. Voilà. Ncallah, ad tkemmel amek ad d-tiniḍ akka i tella, le rythme-agi i tella. D acu nebɣa. Absolument. Tanemmirt. Après, l'entraîneur-nni, sagi ulac-it. Hein? L'entraîneur-nni n JSK. Ulac-it, neɣ? Yella, yella d acu, mazal ur yekkalifyi ara bac ad yili le banc de touche. Tfehmeḍ amek? Ah, d'accord. Prochain match ad yili. Inchallah, bien sûr, bien sûr. Ma yili le prochain match n JSK? Normalement, le 9 février. Akked Umatya. Ad telɛeb d Biskra. Ah, bah, c'est bien. Akked Biskra, ad terbeḥ, ad terbeḥ. Inchallah. Ad terbeḥ, à huis clos, à huis clos di Biskra. Voilà. Non, parce que Biskra, ça va, normalement, ad terbeḥ, hein. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. D ayen i nettmenni. Tanemmirt-ik. Inchallah. Merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wiyiḍ, llan wid i d-isawalen nniḍen. Ṣaḥit. Terna amek ad d-tiniḍ, voilà, yaq amek ad d-tiniḍ ad tenḍerḍ les supporters bac ad d-uɣalen akk ɣer stade, yaq amek ad d-tiniḍ ad sen-thedreḍ axaṭer ttwayen akk YouTube-agi-inek. Inchallah. Ak ttwayen en direct. Inchallah. Voilà, yaq ad d-thedreḍ amek ad d-tiniḍ ad d-yuɣal stade, s-qqareɣ, les supporters ɣer stade. Inchallah. Absolument. Inchallah, amek ad d-tiniḍ ad yeččar stade, ma yabnu akked Beskra. Absolument. Inchallah, mkul ma yili lmatch, ad tili d tameɣra tameqqrant, ad d-nemlil takit, ur ilaq ara nettemyekrahet, ilaq ad nili d atmaten, ad nḥemmel tarbaɛt-nneɣ, i tesdukul, ad nxeddem tameɣra, mkul ass d tameɣra, akken yettɣenni Crif Ḥammani. Parce que nekkni d Yeqbayliyen nettwaɛezzi déjà di Lezzayer. Non, tura, asma, dayen, ur tekcem ara politique, neɣ ayen at leḥwayeǧ-nni, xaṭi. Mačči la politique, c'est vrai. Tanemmirt-ik, c'est faux. Tanemmirt, tanemmirt. Atan, twalam, d-yawi ayen at, mbeɛd ad ak-ikcem deg wayen nniḍen. Ǧǧiɣ deg winna, ǧǧiɣ le sujet n wass-akini, ayen nniḍen, ruḥ ḥkut anda nniḍen. U ma yehda-k Rebbi, ur d-tuɣal ara ar dakini. Parce que tettqellibeḍ, on a beau être bien yid-k, mais tu cherches toujours ayen ad terwiḍ. Voilà. Azul, azul. Anwi d-issawalen? Azul, Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, lɛeslama-k, aniwa? Belqasem i Bujima. Belqasem di Bujima, lɛeslama-k, ça va? Yesselmek, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Bon, ad d-hedreɣ kan ciṭuḥ ɣef lmatch. J'ai vu le match, mi commencé armi isellek. Bon, ass-agi le match, le niveau cwiya kan, mais l'essentiel, c'est les 3 points ass-agi. Parce que premièrement, déjà, leɛben sous pression. Lɛibad xilla ɣer jan, ukli ad texser. Heureusement, ils ont sauvé, ass-agi, ils ont eu les 3 points parce que c'est la rencontre i izemren ad d-tawi xilla lmaḍerra lukan xesren. Akka i irebḥen, yerna tinɛad ad texser, wallah ad aɣ-d-ihdu Rebbi s Leqbayel. C'est malheureux, d ṣṣeḥ. Voilà, ma nerbeḥ, ad ten-naɛǧen, ma xesren, ad ten-naɛǧen. Ur ẓriɣ ara acu ttḥewwisen. Ur neẓri ara, oui, oui. Ur ẓriɣ ara acu ttḥewwisen. Vraiment, ttwaɣaḍen warraw-nni n tfamilt ileɛben daxel n stade. Xaṭer d arraw n tfamilt, sɛan arraw-nsen, sɛan imawlan-nsen, sɛan les cousins-nsen. Amek ad tneɛleḍ yiwen, et pourtant tettḥewwiseḍ ad yerbeḥ, yerbeḥ. Ad d-iniɣ ass-agi, le match n wass-agi, c'est un connaisseur du football. Le match n wass-agi, c'est le match le plus difficile. Oui, absolument. Même l'adversaire, mi d-iruḥ ad yelɛeb, est basé sur ça. Yeẓra belli aql-aɣ en plein, presque en plein crise. Yebɣa ad ɣ-ikemmel, am winna ɣ-iɣuṣṣen i lebḥer, yebɣa ad ɣ-ikemmel. Heureusement, ils ont pas profité l'occasion parce que ṭṭfen iman-nsen warrac, aɛṭa-ten ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ c'est la victoire-agi. Tagi ɣ-issufɣen i la crise, ad ɣ-d-tawi aṭas, aṭas lfayda. Crois-moi, c'est la vérité. D ṣṣeḥ. La victoire-agi ad ɣ-d-tawi aṭas, aṭas lfayda. S tagi swayes ad d-awin les 3 points i Biskra, ad sen-iniɣ i warrac idurar, mi hda-ten Rebbi, ad ṣubben ad fken afud i la JSK, axaṭer wihid yellan akka tura mačči irkelli, xaṭi, voilà, xaṭi, xaṭi. Llan, llan kra, la majorité-nsen d arraw n tfamilt. Bien sûr, nessen-iten. Widak yettsenɛiden, yessexṣaren, wigad-nni isetten zik a Dda Muḥend, ad ten-ihdu Rebbi. Tanemmirt. Ad k-iniɣ bonne chance i la JSK, aɛṭak ṣṣeḥḥa s lxedma. Tanemmirt-ik. Allah yerḥem waldik. Merci beaucoup. Wala ara k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, akken qqaren teɣzi n leɛmer, ya Rebbi, ncallah tnejḥeḍ deg-s. Wa s-nini akk i les supporters n JSK, afus deg ufus, ncallah, ad nawi le titre aseggas-a. Ncallah, tanemmirt-ik. Aya, ruḥ i lehna. Merci. Merci. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-awim awal. Azul. Azul fell-ak, a Dda Muḥend Saɛid. Azul, ɛeslama. Azul fell-ak, c'est Sofiane, si Fransa. Sofiane si Fransa, lɛeslama-k a Sofiane, ça va? Azul fell-ak, tanemmirt-ik wayen akka txeddmeḍ akka. Merci, merci. Donc, sujet n wass-agi, donc, ɣef temlilit akka i iɛeddan akka tameddit-agi. Oui. Donc, d acu ad d-iniɣ, donc, aql-aɣ nefreḥ mliḥ, donc, rrbeḥ akkin-nni ad d-yawi aṭas n leḥwayeǧ, ad d-yawi lehna, ad d-yawi, ad d-yawi les supporters daɣen akkin. Absolument. Voilà, ma tleɛb ɣef temlilit n tmeddit-agi, donc, lɛeb, yelɛeb sous pression. Oui. L'essentiel, c'est les trois points. L'objectif, c'est les trois points. Absolument. Absolument. Point les trois points. Donc, c'est l'essentiel. Atni deuxième. Donc, ẓer acu ara nernu nnig wannect-agi. Absolument. Ad s-nernu kan lehna, ad nili ar tama-nsen. Oui. Ad ten-nɛawen, ama s wawal, ama s wawal lɛali kan. Absolument, d awal lɛali. Voilà, donc, ad s-nini i Crif Mellal, aql-aɣ yid-k, xdem kan, xdem ayen lɛali, aql-aɣ yid-k. Absolument. Taca tagadeḍ. D'accord, donc, nekk ttwaliɣ l'exemple bilan n Crif Mellal, le bilan lɛali. Normalement, objectivement. La première année, iṣubi deg winat, deg uṣubbu, la finale la Coupe d'Algérie, la deuxième année, deuxième, la troisième année, champion, les poules, les poules déjà, 10 snin i kun participer à un classé troisième dans un groupe yuɛer mliḥ, avec 7 points, le premier 11 points, donc c'est quelque chose quand même. Absolument. Actuellement, il y a deuxième, ẓer acu nettḥewwis. Nekkini, as-nini les supporters, yit l'équipe-nwen, s yis-wen ata-yi, s yis-wen ad teɣyi. Absolument. Ma tellam yid-s, ad tayi, ma ulac-iken yid-s, ad teɣyi. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Voilà. D'accord, ur smeḥsiset ara nniɣ à gauche neɣ à droite, ad d-yaq yiwen ar zdat-wen. Muqlet l'objectif d acu-tt, l'objectif c'est la JSK. Mačči d les personnes, mačči d ayen nniḍen. Absolument. D awal lɛali. Muqlet kan ayen lɛali. Ihi, ad ǧǧeɣ kan i wiyaḍ. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik i wayen akka txeddmeḍ. Vraiment, grâce à keččini, aṭas les supporters i d-yuɣalen ar leɛqel-nsen. Absolument, inchallah, inchallah. Xaṭer tɛedda-d zzedwa, donc, tettɣurru. Inchallah tensa. Tettɣurru, voilà. Donc, le match n wass-akini, yesɛa snat leḥwayeǧ. Lukan texsir, Rebbi yebɛed, safi, ad terwi fell-aneɣ. D ṣṣeḥ. Tiyi, lḥemdullah, terbeḥ. Oui. Ad s-nini i les joueurs, ad s-nini akk wid ixeddmen terbaɛt la JSK, ama wid yellan merra akk, akk, akk. Ad s-nini yehna kan, aql-aɣ yid-wen, nekkni s les supporters. Absolument. Kemmlet deg ubrid akka, aql-aɣ yid-wen. Donc, nekkini, pour moi, le bilan positif dès le début jusqu'à présent. Absolument. Et voilà. Tanemmirt-ik. Teslim akk fell-awen. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Beslama. Ṣaḥit. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥit. Merci beaucoup. Allez, ṣaḥit, ṣaḥit. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini. Ṭariq i d-yuɣalen. Azul a Ṭariq. Azul a Dda Muḥend. Amek, ça va? Ça va. Hatan finalement nerbeḥ. Ay, hatan nerbeḥ. D acu ara d-tiniḍ? Alḥemdulillah kan imi nerbeḥ. Rapidement kan, aṭas i d-isawalen tura. A Ṭariq, aṭas i d-isawalen tura. Donc, efk-d rapidement le point de vue-inek. Trois points. Ass-agi leɛben s la pression. Déjà, ma d-tuɣaleḍ ad tleɛbeḍ la Coupe d'Afrique, ad tuɣaleḍ ar championnat. En même temps, ufan-d ass-agi le stade, les supporters mačči merra ɛla kulli ḥal. Lɛibad i d-iruḥen ur d-ruḥen ara ad supportin JSK, lɛibad xḍan lfutbol, xḍan akk abrid iṣewben, xḍan abrid, ruḥen-d ad reggmen, ad neɛyen, ur yelha ara ccɣel-agi. Ncallah ur yelha ara, ad d-yehdu Rebbi Leqbayel, ad d-yehdu Rebbi Leqbayel. Ad d-uɣalen ar wayen yelhan. Atnan di la bonne voie, deuxième place, d acu fi ttḥewwisen les supporters-agi? D acu fi ttḥewwisen deuxième place? Deuxième place, même si ur ẓriɣ ara nekkini d acu bɣan wigi, les perturbateurs, nekkini ɣur-i semmaɣ-asen les perturbateurs. Maɛlic, ur ttalas ara a Ṭariq, a Ṭariq, ur ttalas ara fell-asen, ay leɛnaya-k, xaṭi. Anef-asen tura. Non, non, mačči d nutni. Hḍer-aɣ-id ɣef l'équipe-nneɣ terbeḥ, hḍer-aɣ-id sur le côté technique ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ, ma ulac ur tɛeddi. Voilà. Faut pas insister trop ɣef winna takini, il faut les ignorer u xlaṣ. Tagi, bon, lɛiben ara mliḥ, mi tella la touche, les joueurs, akka-agi, la touche, ça va, llan les joueurs, les joueurs-nni, bon, les jdiden-nni, Boulahia, même Darraji, la touche-ines telha. Boulahia-nni daɣen, la touche-ines telha. Ncallah, ncallah, ma d-yekcem l'entraîneur-agi ad yili sur le banc de touche, ncallah ad ikumansi. Ncallah neḍmeɛ ad ifouetter bien l'équipe. Ad tgerrez ar zdat, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Supporters, ad nili akk derrière Crif Mellal, u derrière la direction-agi, u derrière la JSK. Ncallah. Ilaq ad nili derrière les jeunes-agi ileɛben akkagi, ncallah ad d-uɣalen. Ncallah, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Icebba-d Rebbi teḥbes-aɣ, teḥbes l'émission, neɣ ur ẓriɣ ara. Ṣaḥa, ma ẓriɣ ma teḥbes, neɣ y a un problème, j'ai un problème technique, ur ẓriɣ ara ma tleḥḥu neɣ xaṭi, wallah ma ẓriɣ. Ad nɛawed ass nniḍen, nekkni toujours, l'émission telha. Tanemmirt a Ṭariq. L'émission i wakken ad d-terreḍ lɛibad ad d-uqmen, ad d-hedren ayen yelhan, Absolument. Ad nehder ṣṣwab, ad nehder ṣṣwab, c'est tout. Ad nehder ṣṣwab. Voilà. Bien sûr. Ṣṣwab, ṣṣwab, ṣṣwab i yelhan, wacu am ṣṣwab. Absolument. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Voilà. Igerrez, igerrez wayen txeddmeḍ, igerrez à 100%. Tanemmirt-ik a Ṭariq, aṭas i d-yessawalen. Tanemmirt-ik. Ala xir, ruḥ d lehna, ruḥ d lehna a Ṭariq. Merci, merci. Asawaḍ ɣur-wen, wara d-issiwlen nniḍen, niqal nwiɣ teḥbes l'émission, parce que ḍerrun des problèmes techniques tiswiɛin. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. Allô, allô, allô. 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 Allô, oui. Allô, hḍer, tessawleḍ-d, hḍer, neɣ... Ah, Dda Muḥend, azul fell-ak. Azul, ɛeslama. Allô. Yesɛa ciṭṭaḥ. Non, tesmeḥsiseḍ ar wanda nniḍen, tesmeḥsiseḍ ar wanda nniḍen, bien sûr, tesɛuḍ ttɛayinat. Smeḥses-d ar wansa d-tessawaleḍ, dinna ara k-in-nefhem. Ah, ṭṭef-as-ak-id sella, Dda Muḥend. Ah, akkagi ur nettemsefham ara akkagi. Akken hedreɣ ad terjuḍ arma yewweḍ-d ṣṣut syin, d wamek ay d-terreḍ, on peut pas faire akkagi. Ulac anda d-yettaweḍ ṣṣut, aql-ak heddreɣ s tilifun. Imi ur ẓriɣ ara amek ihi theddreḍ s tilifun, umbeɛd tettɛeṭṭileḍ bac ad d-terreḍ. Hedreɣ akken err-d. Hat, hat. Tanemmirt. Merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wayeḍ. Désolé, hein. Parce que llan wid i d-issawalen, ttwaliɣ dihin aṭas i d-issawalen, donc ad nɛeddi ar zdat. Azul. Mselxir. Azul. واش راكم؟ Ça va? Ah, ur d-yettbin ara mliḥ akken, xaṭi, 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 xaṭi. Ur d-yettbin ara akken, tanemmirt. Merci beaucoup. Ma tsawlem, il faut, même yiwen ad d-yessiwel en appel vidéo, ilaq ad d-ibin, mačči, ur ẓriɣ ara d acu, la manière-nni ur tt-fhimeɣ ara. Voilà. Azul. Ulac, Ḥamid. Azul. Azul. Axir, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Wi d-issawalen? Ḥamid si Tizi Wezzu. Lɛali Tizi Wezzu, lɛeslama-k, ça va? Allah yesselmek. Ẓriɣ ara ansa d-yetteffeɣ ṣṣut-agi. Acḥal-agi ttesya ṭṭfeɣ nnuba-agi-inek. Oui, oui, lɛeslama-k, atan teṭṭfeḍ-tt-id. Allah yesselmek, bon, ad hedreɣ ɣef ayen akka d-qqaren, sinon, mačči. À quoi ça sert? Ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien. Normalement, hḍer-d yiwen, xlaṣ, ur tɛeddi. Neɣ xaṭi. D'accord. C'est bon, c'est un bon match. Par exemple, c'est un bon match. Oui. Acti akka imi yeffeɣ tennaf-nni. C'est un très bon joueur, imi yeffeɣ winna yebdi ciṭuḥ le match. Oui, oui. Donc, c'est un bon match, leɛben. Leɛben quand même, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen. Ça, axaṭer yuɛer lmatch n wass-agi. Yuɛer, aṭas yuɛer. Akken ad tleɛbeḍ, d akken ttergamen s warraw-nsen, s imuyan-nsen, ad trésistiḍ, wa tleɛbeḍ, c'est très difficile. Absolument. Toujours courage i ileɛben deg wannect-nni di lestad Almina. Absolument. Ma d nekkini ayen di, wallah ma leɛbeɣ, sincèrement. Mais oui. Hada. C'est un sport, rregmat, ayen, c'est dépassé. Absolument. D awal lɛali. Ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, merci. Asawal, asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ d akka, ad ɣ-d-tinim d acu twalam i lmatch-agi. Aywa. Azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, aniwa? Isselmek. Kamal si Lezzayer. Kamal si Lezzayer, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Isselmek, wallah labas a Dda Muḥend. D acu twalaḍ i lmatch? Bon, le match iruḥ ara akken nebɣa, axaṭer le milieu de terrain yexdem ara uxeddim-is ass-agi. C'est pour ça akken ixuṣ. Xaṭer Ɛeddadi yelɛeb lmatch, yelɛeb le poste ur s-iwulmen ara. Oui, oui. Alors, même les attaquants, uɣalen ad ttuɣalen ar deffir pour récupérer la balle. Ballon. Au lieu, c'est-à-dire ad rǧun win asen-ifken, c'est-à-dire asen-distribuyen les balles. Ufan-d iman-nsen ad tt-récupéren si le milieu de terrain. C'est pour ça ur d-banen ara ad markin neɣ d acu. Xaṭer Ɛeddadi yelɛeb dans un poste, c'est-à-dire d ajdid fell-as. Oui, oui. Voilà, hada le problème anga yella. D awal lɛali. Xaṭer, c'est-à-dire le milieu yexdim ara, c'est-à-dire ireliyi ara gar la défense d l'attaque. Hada le problème. U l'efficacité, ayɣer ulac? Xaṭer, bon, c'est des joueurs nouveaux. Ur ulfen ara leɛben akken, Juma akked Boulḥiani. Oui. Donc, win ay tas d'après les matchs, ad leɛben gar-asen. Hada. Absolument. Voilà. Amek i tettwaliḍ l'équipe? Ruḥ, kemmel awal-ik. C'est-à-dire, ma yili un événement, c'est-à-dire, ẓran belli tili lḥaǧa neɣ d acu, un entraîneur neɣ partout dans les sociétés, irkul, ilaq, c'est-à-dire le responsable, ilaq ad ipréparer psychologiquement l'équipe-is, xaṭer, vu que ass-nni leɛbet, vous faites plaisir di lmatch, bac ur tkeččmen, axaṭer nrumarka-ten kecmen crispés. Nini tura, c'est l'expérience ay awin si lmatch-agi. Ad awin l'expérience, xaṭer ayɣer? Ma tella ccedda fell-asen, mbeɛd ad ffɣen, atan markan, c'est-à-dire libéren iman-nsen. D l'expérience i d-iwin. Awal lɛali. Aywa, donc, c'est-à-dire daki, ilaq ad ttpréparint mliḥ, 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 xaṭer iban d acu yeḍrun ass-agi. Mais lḥemdullah, samat, u nekkni acu ad neṭṭef di lmatch-agi, les 3 points, inchallah, ad nɛawnen. En même temps, c'est-à-dire ad uɣal talwit, inchallah, ar JSK. Inchallah. Inchallah, d ayen i nettmenni. Ṣaḥa, qqim di lehna, a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci. Allô? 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 Ad d-isiwel yiwen, ad t-nvalidi, mbeɛd ur d-ihedder ara, ur neẓri acuɣef. Azul. Azul. Azul, azul, lɛeslama, anwa i d-isawalen? Lwennas. Lwennas, ansa a Lwennas? Dagi seg Mɛatqa. Di Mɛatqa, lɛeslama-k a Lwennas, ça va? Ça va, lḥemdulillah, ça va, kulli. Wallah, ça va, lḥemdulillah. Twalaḍ lmatch? Obligé, obligé. La JSK, akken qqaren akken, Iffeɣ-d wul cwiya, meɛna maɛlic, akken qqaren akken, le moment di lweqt anda akken qqaren akken, ad nessawel les supporters n JSK, anda mačči akka i ilaq ad tkemmel la JSK, quand même, tesɛa les supporters-ines, tesɛa i tt-iḥemmlen, aṭas n wid i tt-iḥemmlen, aṭas n wid i tt-iṭṭafaren. Donc, amer d lebɣi ad ǧǧen akk les problèmes-agi, kulli, les faux problèmes-agi en réalité. Ad ǧǧen akk de côté, ad neḍfer la JSK parce que c'est une deuxième place. Akken qqaren akken yettma tura, les joueurs ḥwaǧen les supporters beaucoup plus ad ilin ar tama-nsen, bac ad avancer mieux que ça, parce que ass-agi ma twaliḍ ass-agi, l'ancien des joueurs, am yiwen am Derradji, yiwen am Boulahia, illa Lɛurfini ass-agi daɣen ixdem un très bon match. Donc, d lḥaǧa yessefraḥen, txuṣṣ cwiya, akken ad twaliḍ, ma twaliḍ lmatch akk a Dda Muḥ, twaliḍ akken ikmaṣ akken lmatch ikmaṣ, yella ciṭaḥ n wawal i Turquie. Lebɣi yettili ara akk wannect-agi. Parce que, akken qqaren akken, les problèmes administratifs ad uɣalen weḥd-sen, ad teqqim la JSK, akken qqaren akken, ad supportin la JSK. Absolument. La JSK. Ad nessexlaḍ Ceɛban d Remḍan, akken qqaren akken. D awal lɛali. Absolument. Voilà. Voilà. Donc, amer d lebɣi attan di deuxième place, tura le moment la JSK teḥwaǧ mliḥ, mliḥ, ayen-agi. Parce que, yani, déjà, le moral, je pense, hein, le moral, akken walan le stade, cwiya les joueurs walan le stade vide, ikemmel, donc, ikemmel, qqareɣ ciṭaḥ n, ya lhedra, ikemmel, yellan dinna di le stade, donc, amer d lebɣi yettili wannect-agi. Ula qqaren awḍ ar ccɣel amek akka. Absolument. Ala kulli ḥal, les supporters, amek, ala kulli ḥal. Akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Tanemmirt. Merci beaucoup. Afud igerrzen. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, imi i ɣ-d-encouragiḍ. Voilà. Tanemmirt, aya, ɛla xir. Voilà. Wi d-issawalen dihina? Azul, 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 azul. La, Dda Muḥend, labas? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Ḥakim si Draɛ Lmizan. Ḥakim i Draɛ Lmizan, lɛeslama-k a Ḥakim, ça va? Allô? Allô? Allô, a Ḥakim, hḍer. Hḍer a Ḥakim. Allô? Adris la connexion-inek, a Ḥakim. Atan iruḥ. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. D Arezqi. Azul ay Arezqi. Ɛeslama-k ay Arezqi, ça va? Ça va, lḥemdullah. Rǧu-d kan dqiqa, rǧu-d kan dqiqa. Rǧu-d kan dqiqa. Ça va, lḥemdullah. Amek? Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ i lmatch n wass-akini? Match, l'essentiel, les 3 points, mémoire. Oui. L'essentiel, c'est les 3 points, le moral. Oui. Mi d-uɣalen kan les champions, mi uɣalen Coupe d'Afrique, mi d-uɣalen kkaten rythme automatiquement. War da championnat, c'est pas les mêmes. Ad yekcem l'entraîneur, ad ibeddel ikk tactique, ad ibeddel kullec. Absolument. Oui, oui. Question le temps, d aya. Mbeɛd ad xedmen, mais ad tkumansi ciṭuḥ la coupe-agi, ad xedmen un mini stage, ad uɣalen les joueurs-agi jiden d iqdimen, ad wadfen. Mbeɛd, normal. C'est question de temps, waḥed une semaine ad uɣalen ad lḥun très bien. Absolument. L'essentiel, les 3 points kan, mais bon. Yewɛer, absolument. Yerna yewɛer le premier match retour, yewɛer. Mais le samedi, ils ont préparé le match-agi ar Tizi Wezzu. Oui. L'essentiel, 3 points, Absolument. Les 3 points, 27, deuxième. Nruḥ match par match, un jour par match, par match. Aseggas-agi ad nawi championnat, nefreḥ. Oui. Absolument. D awal lɛali. Absolument. Ad nawi championnat, xas ur ttagad aseggas-agi. Inchallah, inchallah. Mačči wala ixlan, nesɛa l'équipe, nesɛa l'équipe. Ciṭuḥ le temps kan. Absolument, d awal lɛali. On est champion aseggas, ad voir, widak i ɣ-ikerhen, ad nawi sskara, ad tt-nawi. Akka. Azekka, Dda Muḥ. D'accord, tanemmirt-ik, aya. Ɛla xir, aya Rezqi. Ok. D'accord, merci. Beslama. Ṣaḥa. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ad nernu ciṭuḥ, ad nernu ciṭuḥ, ad nruḥ ad nreyyeḥ. Deg mi yebda lmatch i d-neqqim yid-wen dakini. Voilà. Azul. Azul, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-issawalen? D Ɛli, Ɛli si Clermont-Ferrand. Ɛli si Clermont-Ferrand, lɛeslama-k a Ɛli, ça va? Ça va, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-akini, l'équipe? Lmatch n wass-agi, ass-agi l'essentiel, les 3 points, c'est tout. Absolument. L'essentiel que les 3 points, bac, yeɛni, c'est bon pour le moral, hein. Oui. Les 3 points. Le match n wass-agi est très, très intéressant. Oui. Après, il y a du boulot. Absolument. Au niveau technique, il y a du boulot. Yella uxeddim, de toute façon, di l'équipe-agi. Ur ẓriɣ ara d acu ten-yuɣen en deuxième mi-temps, ça n'a pas trop, trop marché. Ur fhimeɣ ara. Mais oui. Ur ẓriɣ ara, la deuxième mi-temps, cwiya, seg imi d-yeffeɣ winna isem-is Juma, tbeddel cwiya llɛeb, Cbaɛ Rebbi uɣal cwiya deffir. Oui. Après, est-ce que les joueurs ugaden ad encaissin? Déjà, d'ailleurs, qrib encaissin les dernières minutes. Oui, oui. Voilà, hein? Oui, oui, absolument. Normalement, parce que ilaq ad leɛben abalun. Ilaq ad leɛben. Ilaq, surtout, ur ttregroupin ara, surtout di tlemmast ttregroupin aṭas en deuxième mi-temps. Oui. Le milieu de terrain, yettruḥu-asen ubalun bêtement. Oui. Nwala yiwen ubrid, nwala yiwen ubrid, yiwen uleɛɛab la JSK idwer-d ar deffir, u yexẓer même pas wi yellan ar deffir-s, yefka-yas abalun, alors que c'est un joueur adverse. Oui, il y avait beaucoup de déchets de toute façon. Techniquement, il y avait beaucoup de déchets. D'ailleurs, tikwal ttwaliɣ ma fkan abalun, ma yefka abalun ɣer zdat, ur yettmuqul ara, est-ce que d un joueur, plusieurs passes, des joueurs nniḍen ad xedmen, d ṣṣeḥ. C'est vrai, hein? Oui, oui. Il y avait des récupérations de balles, les joueurs nniḍen. Nekkini les dernières minutes, là, ugadeɣ ciṭuḥ. Ugadeɣ ciṭuḥ. Mais après, bon, après, daɣen, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, la défense, bon, ça va, commence à tettawi iman-is en défense, commence à, ça va. Mais à la ligne, par exemple, il y a eu tikkelt, ttenkisin s les penalties aṭas. Xedmen des fautes daxel la surface de réparation. Absolument. Un problème. C'est là, un joueur i yesɛan l'expérience, neɣ acu, yezmer ad yexdem des erreurs am tigad-nni daxel. Bon, peut-être un manque d'expérience. Pour l'instant, mazal c'est la défense de la JSK, c'est meẓẓiyet akk. Ulac un joueur i yesɛan l'expérience de la défense pour l'instant. Parce que ulac un joueur i ixedmen, akka tura, di la JSK, ur nesɛi ara un joueur i yellan yexdem un peu le haut niveau, quoi. Absolument. Seg wis ɛeddan akk i ddulin. Neɣ ala? D awal lɛali, absolument. D awal lɛali, effectivement. Voilà, donc, yella uxeddim, l'entraîneur-agi ajdid, ad nerǧu deg-s ad d-yawi, bon, yella waxila ubeddel, ibeddel. Surtout l'attaque. Ilaq le milieu de terrain akked l'attaque. Le milieu de terrain akked l'attaque, ilaq ara ad tperdi. Surtout, il faut pas qu'il perde beaucoup de balles au milieu de terrain. Absolument. Le milieu de terrain, tu perds la balle au milieu de terrain, c'est des actions de but. Ulac deg-s awal. Ulac lhedra. Oui, oui. Hein? D awal lɛali. Donc, les matchs à venir, ar zdat, je pense que ils vont régler ce problème-là. Au milieu de terrain, il attaque. L'attaque, l'agressivité en attaque, voilà, ulac l'agressivité en attaque. Les attaquants, ils sont pas très agressifs. Icbeɛ Rebbi, précipite, bɣan ad rebḥen le match. D'accord. Ass-agi, nniɣ-ak-d, l'essentiel, les 3 points. Absolument. Mais ar zdat, ilaq cwiya n lɛeb, ilaq ad nwali la JSK, Mais walaɣ le match n Sṭif iḍelli, par exemple, j'ai été surpris par Sṭif, hein. Je m'attendais pas à ça. Ah oui, hein. Hein ? Oui, oui, eh. Donc, le match n wass-agi la JSK, j'aimerais bien. J'aimerais bien l'agressivité ar zdat. Le milieu de terrain, il perd pas les duels au milieu de terrain, il perd pas les balles au milieu de terrain. Ur ttḥirin ara. Ilaq ara ttḥirin daɣen. Mi ara leɛben, ilaq ara ttḥirin, ad leɛben abalun, ad leɛben abalun. Normal. Ad bnun lɛeb-nsen s leɛqel, ilaq ara ttḥirin. Zik neqqar-as, nesɛa un meneur de jeu. Un meneur de jeu, d acu ixeddem? Yettkalmi le jeu. Absolument. Ad iwali ayen, yettɣul-d ar deffir, ilɛeb s ubalun. Yettkalmi le jeu. Ayɣer tettkalmiḍ le jeu? Bac akken ad tɛawdeḍ ad tṣeggmeḍ l'équipe. Ad tuɣal l'équipe ad tṣeggem. D netta i yettdistribuyun les rôles en quelque sorte. Voilà, un meneur de jeu, c'est ça. Ma iwala, par exemple, ad tprécipiti lḥala, acu ixeddem? Ma yella iwala ulac. Donc, il va, qu'est-ce qu'il fait? Il calme le jeu. Mi yewweḍ ar ɣur-s, ad t-yeḥbes, ad ikumaṣi ad yuɣal ar deffir, neɣ ad ɛawden ad xedmen, kul yiwen ad yuɣal ar umkan-is. C'est comme ça. C'est ça le football. Mais après, bon, tura, l'entraîneur d ajdid, yessin l'équipe, il vient d'arriver, hein. Donc, l'essentiel, c'est de gagner le match. Le match, bon, il a été, bon, ils ont assuré quand même la victoire. Oui. Mais fais attention, surtout les dernières minutes, il faut pas qu'elle tourne tout le temps à faire, parce que les dernières minutes, attends, un but bêtement, kan akkagi, iruḥ-ak le match. Absolument. Akka. D annect-agi zemreɣ ad d-iniɣ ɣef le match n wass-agi. Bon, moi, ce que je, kan ad d-iniɣ, yella yiwen n joueur qui m'a, il a attiré mon attention. Seg wasmi i d-yelḥeq à la JSK. D'ailleurs, j'ai pas aimé, mais dès le début, j'ai pas aimé Miglaïk, d remplaçant. En plus, c'est parce que c'est le seul joueur qui a pas fait le buzz. Di la JSK, c'est Ben Paul. Oui, oui. C'est le gardien de but. Et il m'a fait, يعني, souvenir des anciens gardiens de la JSK, des anciens i yelɛben la JSK, bon, wigad umi cfiɣ nekkini, c'est Malik Mlakagi, il va avoir sa place au haut niveau. Ad iruḥ mebɛid. Absolument. Par contre, ilaq ad yexdem axeddim kan, et il a des potentiels, nekkini, seg wasmi i d-yelḥeq à la JSK, walaɣ les premiers matchs i yelɛeb, xas akken il était remplaçant, il a quelques matchs, nniɣ-as nekkini, ce gardien de but, c'est lui qui va prendre la cage de la JSK un jour, et j'aimerais bien qu'il va très loin de la carrière-ines. Inchallah, tanemmirt. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ma teǧǧiḍ ciṭṭaḥ ad d-iniɣ awal ɣef les supporters. I leɛnaya-k, atan newwi-d fell-asen, ad txedmeḍ 7 dqayeq d nnefs. Bezzaf-ak. Llan wid yettrajun. Newwi-d fell-asen déjà, c'est pas la peine. D'accord. Ur tɛeddiɣ. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Voilà. Normalement, ad ḥebseɣ ayennat, ad ḥebseɣ tadwilt, mais ad rnuɣ ciṭuḥ, parce que aṭas i d-yessawalen, aṭas i yebɣan ad d-awin awal, donc ad rnuɣ ciṭuḥ. Donc, ad nkemmel ciṭuḥ. Azul. Mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Sidi Crif Doran. Crif Doran, lɛeslama-k a Crif, ça va? Je vais devenir un client seg wass-a, Dda Muḥend, ɣur-k. Ah, bah, lɛeslama-k. Ça va? Dda Muḥend, c'est juste pour donner juste l'impression du match, pour remonter un peu le moral n Leqbayel, les supporters n JSK, ma yebɣa Rebbi. Oui, oui, ṣṣawab ɣur-k. Inchallah, on a vu le match, yani, nekkini wallah, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, très sincèrement, Dda Muḥend, wallah, je suis optimiste, ad k-d-iniɣ acuɣer. Parce que tura, premièrement, nxeẓẓer le score, ça, il nous fallait les 3 points. Xalas, ya Rebbi, di leɛnaya-k, il fallait ces 3 points. Entre-temps, c'est-à-dire, ma txedmeḍ la crise, je me suis concentré, nekkini ttmuquleɣ les joueurs, c'est-à-dire la fraîcheur physique, comment ils, Kili sersen iḍarren-nsen, il y a eu un peu de perte de balle, de déchets. On le comprend parce que il y a beaucoup de joueurs qui, pour la première fois, ils jouent ensemble. Oui, oui. C'est la structure, c'est tout un chamboulement qu'il y a eu parce qu'on a un nouvel entraîneur, une nouvelle mentalité. Ils se sont rencontrés. Ils n'ont pas quand même assez de temps pour mettre toutes les ondes des joueurs, de tout le staff et les joueurs dans les mêmes ondes quand même. Ça va demander un peu de temps, maɛlic. Oui. Mais neẓra nekkni, c'est-à-dire, ils ont su, ils ont eu l'intelligence de mettre de côté la phase technique, xedmen, wallah, ad kecmen motivés, kini je l'ai senti, kecmen motivés, yeɛni, tu sens le joueur, mais yettlaɛab akkaki, il y a pas de joueur debout, kini leḥḥun ara f terrain, ttazzalen irk. Ils ont tous couru. Et le Nahd, kini, je sais que le Nahd, pendant la semaine, on a vraiment, on a senti le Nahd, parce que quand même, dans les journaux, les radios et tout, wallah l'azim, il tenait vraiment à la victoire. Zeɛma, il voulait nous surprendre. Il tenait vraiment à cette victoire. Ah, Rebbi, inchallah, alhamdoulilah, c'est une victoire de 3 points. Ça commence bien pour le moral des enfants, des joueurs. Inchallah, nekkni nessaram lxir, inchallah, avec la venue du nouvel entraîneur. J'étais en train de voir hier sa vidéo, la conférence de presse, yenna-as, c'est-à-dire, je suis gagnant, zeɛma, je suis un gagnant. Quand je, c'est pour la gagne, c'est pas pour autre chose. Et nekkini, je vous appelle pour ne pas retenir un peu les autres, Dda Muḥend. Inchallah, allez, la JSK est en bonne voie. Nous sommes très optimistes, inchallah, mais merci. Inchallah, inchallah. Ça nous a rassurés. Ils ont joué, ils avaient les pieds sur terre. Il y avait beaucoup de trac. Oui. Parce que c'est la première fois qu'ils reprennent avec leur public, inchallah. Ça, c'est pas facile parce que ça va venir, inchallah. Nekkni nruḥ aṭas, franchement, si Wehran. Parce que, tu sais, on a eu un décès d'un parent, donc la nouvelle, la JSK, donc ça a remonté au lac des Dda Muḥend pendant des obsèques, qui m'a cité la JSK gagné, tout le monde parlait du résultat, du résultat. Et finalement, ils ont gagné 1 à 0, tout le monde est bien, tout le monde est content, ça relance toute la machine. Absolument. Ça remet les en marche, alhamdoulilah, nessaram lxir ad yili, inchallah. La JSK et la guerre continue. Merci beaucoup, a Crif. Ṣaḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Bslama. Bon courage. Ttsellimeɣ ɣef les supporters n Wehran iḥemmlen la JSK, yellan dinna, Leqbayel-nneɣ akked wiyaḍ nniḍen iḥemmlen la JSK. Tanemmirt. Ɛla xir. Ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, mazal ad nkemmel, ad neqqim yid-wen. Aywa. Azwaw. Lɛeslama ay Azwaw. Allah yesselmek, Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ ay Azwaw? Wallah, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, wallah, tranquille, i kunwi? Ad nqeɛɛed la vidéo. Voilà. Voilà. Azwaw, lɛeslama-k ay Azwaw, asawaḍ ɣur-k, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, Dda Muḥend, aql-aɣ ngerrez imi terbeḥ JSK. Oui. Juste kan pour ad d-nessefhem ciṭuḥ, Nnehd mačči c'est une petite équipe, donc il faut toujours regarder l'adversaire. Absolument. Oui. Ayt Ǧudi à côté, c'est un monument. D ṣṣeḥ. Donc, diɣen yiwet n lḥaǧa, Nnehd ur yelɛib ara avec n'importe quelle équipe, avec JSK. Absolument. Yerna la place n Nnehd, il est dans une mauvaise place. Donc, il faut les comprendre. Ils ont tout donné. Et en plus, ils savent que c'est contre JSK. Donc, bɣan ad rebḥen. La logique, voilà. Absolument. Nekkni daɣen nebɣa Ḥsen, nebɣa Lḥusin, nebɣa le résultat, les 3 points, en même temps nebɣa lɛeb. Icba-yi-d Rebbi, on peut pas tout avoir dans la vie. S leɛqel, il faut du travail. L'entraîneur ajdid, il a du travail sur la planche. Il y a beaucoup de déchets, il y a le manque de concentration et la cohésion aussi. Donc, l'essentiel, aql-aɣ newwi 3 points. Oui. D tagi d lfayda. Lfayda, lbaqi nniḍen, ça se travaille, c'est pas la fin du monde, ça va venir, c'est une question de temps et de travail, évidemment. Après, on a senti un peu tṣubb ciṭuḥ ddeɛwa. Sali cwiya la caméra-inek, qeɛɛed cwiya, voilà. Akkenni. Donc, voilà, donc, nḥuss ciṭuḥ iṣubb le niveau, am akken i yeffeɣ nouveau joueur-nni, Ben Yeḥya-nni akked Juma. Mais dans l'ensemble, yecbeḥ-d Rebbi comme Nnehd, teẓra anda amkan i tella, il a tout donné contre JSK. Absolument. Voilà, zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend. Donc, dans l'ensemble, c'est acceptable. Absolument. Tanemmirt-ik a Azwaw, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, merci beaucoup. Slama. Slama, Azwaw d-isawlen en appel vidéo, tanemmirt-is. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Naṣer, Naṣer, a Naṣer, efk-aɣ-id l'appel vidéo. Efk-aɣ-id l'appel vidéo, a Naṣer, akken nwali tferḥeḍ ass-akini. D'accord. Efk-aɣ-id l'appel vidéo, akken nwali tferḥeḍ, tkunṭaḍ. Kunṭaɣ a Dda Muḥend. Ah, voilà. Efk-aɣ-id l'appel vidéo. Voilà. Voilà. Jidda si tqeɛda. Hada Naṣer di Luxembourg, anda aɣ-d-ifk le point de vue-ines ɣef temlilit akini n wass-akini. Voilà. Azul a Naṣer, lɛeslama-k, une deuxième fois. Azul a Dda Muḥend, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k. Amek twalaḍ akk lmatch? Amek, une analyse? Le match, a Dda Muḥend, dans l'ensemble, il est moyen. Oui. Il est pas, yeɛni, nekkni, pour l'instant, tant que les 3 points, on s'en fout, yeɛni, lɛeb neɣ ḥaǧa nniḍen. Allah ɣaleb, avec, nɛakid akk ayen i yeḍran, axir-nni, ixeclawen akk i yellan, alors, est-ce que sur les joueurs déjà mi rebḥen, pour moi, c'est déjà pas mal. C'est vrai, au niveau de jeu, nekkini pour moi, nekkini nehder footballistique, j'aime bien la JSK, mais footballistique, il y a pas de jeu. Il y a pas de, ẓriɣ ara diɣen yemken, amek s-qqaren, yeɛni yemken lestad ifuḥ a Dda Muḥ, wala abalun yettazzal bezzaf. Wala en même temps, tikwal mi ara yettbumbi. Les rebonds-nni, ils sont pas naturels. D ṣṣeḥ. Voilà. Alors, est-ce que mi ara yettbumbi, yettbumbi deg umkan-is, yettbumbi, yettruḥ ar lǧiha nniḍen. Yettruḥ ur teẓriḍ anda ara yerr. Fehmeḍ, ayɣer? Parce que yemken lestad dayen, le tartan-agi yewwi-d Rebbi yemmut. Wallah yeɛni. Yezmer lḥal yexṣer déjà. Yeɛni, ad yili yemmut, llan les côtés mmuten-as, alors mi ara yebumbi abalun, ɛla xaṭer zdat a Dda Muḥ, llan, ad tfehmeḍ ḥaǧa kan tamecṭuḥt i d-isellen. Entre le gazon naturel et le gazon synthétique, il y a une grande différence. Gazon naturel, a Dda Muḥ, abalun ẓẓay. Ileḥḥu s leɛqel. Ma d gazon synthétique-agi-inek, abalun xfif. Kečč ara yettazzalen deffir-s. Ad tezzaleḍ mliḥ deffir-s. Alors, c'est pas pareil. Alors, tura, ɛla kulli ḥal, c'est vrai, nekkni nekker-d di synthétique. Yemken yeɛya, dayen yeɛya synthétique-agi-inek, yesɛa, ça fait 2 ans. Gan lɛum-as, dinna s'entraîner, dinna xedmen fell-as kullec. Plus les matchs, plus akken qqaren les espoirs leɛben deg-s, alors est-ce que Rebbi yeɛya. Ad nuɣal tura technique a Dda Muḥ ciṭuḥ, yeɛni mi ara nwali, nniɣ-ak-id, mi ara nwali, yeɛni ass-agi-inek le meilleur joueur, c'est, pour moi, c'est Bamba. Oui, oui. Donc, yessufeɣ-aɣ-id le meilleur joueur aujourd'hui, nekkini walaɣ Bamba. Amek s-qqaren, Buleḥya-nni, ur t-nwala ara mliḥ. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu. Yemken yeɛya, neɣ ɣaleb, yeɛya i yellan. Nwala yekcem-d Derradji, Usama Derradji, deuxième mi-temps, ur t-nwala ara diɣen, ur t-ixdim ara beɛḍ les actions lɛali. Par rapport à la première mi-temps, la deuxième mi-temps, a Dda Muḥ, je préfère la première mi-temps par rapport à la deuxième mi-temps. Nutni, heureusement, il y avait un hors-jeu à la fin, yeɛni 92 ou après le 91 minutes, heureusement, c'est un hors-jeu, parce que teẓriḍ a Dda Muḥ, lukan ur t-ittuci ara ubalun-nni, ajwar, uqbel ad iruḥ ar win i imarkin, lukan ur t-ittuci ara, d lbit, valable. Mais win nniḍen, mi d-iru itri, ittuci-t ujwar lmilaḥa, après iruḥ ar winna, imarki, d Dinna c'est un hors-jeu. Ameɛna lukan azwar n JSK t-ituci, neɣ i t-ituci ara uzwar n Milaḥa, c'est un vrai but. Heureusement, il y avait un joueur n Milaḥa, ituci-t, yeɛni, yefka-as-tt i umeddakel-is, iruḥ ubalun i umeddakel-is, et ben c'est un hors-jeu. Heureusement, l'arbitre, il a bien vu, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Yeɛni tura ass-agi nek, ma nna-d yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa les arbitres-agi, parce que xedmen ayen i iwulmen. Alors, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa les arbitres-agi n wass-agi, yeɛni tebɛen l'action-nni de A à Z, walan belli c'est pas un but. Heureusement, et tant mieux pour la JSK. Voilà. Acu kan tura a Dda Muḥ, il faut que, teẓriḍ a Dda Muḥ, ad k-tt-id-iniɣ direct, il faut que keččini, il faut que ad tessiyeḍ ad txedmeḍ cette semaine tidwilin spécialement supporters. Ouais. Parce que ara twaliɣ les supporters-nneɣ, bɣan ara fehmen, yeɛni l'association, neɣ Zkara, neɣ akka. Il faut que, ay aytmaten, il faut que ad nuɣal ar ubrid. La JSK elle est deuxième. Il faut que tura ad sen-nefk ciṭuḥ n silence. Kima nqulu, yeɛni nxelluhom ixedmu. Mačči tura, diɣen tura, ass-agi newwi les 3 points, diɣen argam-nni, il faut que, a Dda Muḥ, il faut que cette semaine, il faut que ad txedmeḍ le possible-inek keččini, i wakken tidwilin-agi i d-itteddun, il faut ḥaca ɣef les supporters. Il faut que les supporters-agi ad fehmen belli ad ttruḥun deg ubrid ifuḥ. Ifuḥ ubrid-agi. Ifuḥ, ifuḥ, ifuḥ. Ayma diɣen, vous allez aggraver la situation, la JSK, pour rien. Après, ad nendem. Ma yella tḥemmleḍ ara X neɣ Y, wagi d ccɣel-ik. Ruḥ xdem, je sais pas, quelque chose, neɣ. Mais tura, wakken ass-agi newwi 3 points, ad nreggem les joueurs, et c'est pas normal. Même joueur-agi ad d-yini akked Rebbi, acu-t wakka. Nerbeḥ, ad ɣ-id-tergamen. Non, a Dda Muḥ, il faut que ssmana-agi, il faut que ad tessiyeḍ amek ara txedmeḍ tidwilin ɣef les supporters. Xas ma yella 400 personnes ad ikkin yid-neɣ, les 400-nni ad ḥkun i les 400, les 400-nni ad ḥkun i les 400, lehdur, il faut qu'ad awḍen. Il faut que cette semaine, il faut qu'ad nexdem kan la sensibilisation aux supporters, a Dda Muḥ. Inchallah, on va le faire, inchallah. Voilà, il faut que, hata le problème. Anǧ la direction, si aksawen dayen, anǧ la direction, i nehder ara ɣef la direction. Le mercato, wwin-aɣ-id les joueurs, les joueurs-nneɣ ad ttwaxellṣen, راهم à jour, ma yella yella retard n un mois neɣ un mois et demi, mais les joueurs-nneɣ ad ttwaxellṣen, ad twaliḍ d'autres clubs, a Dda Muḥ, ils sont pas payés 10 mois, a Dda Muḥ, 7 chur, 8 chur, ad k-id-fkeɣ des exemples, l'USMA, et pourtant attan troisième, a Dda Muḥ. Les supporters-nsen ur xeddmen ara la polémique ɣef le club-nsen, a Dda Muḥ. Ur xeddmen ara akk annect-agi. Xaṭer deg ubaxix i tella Muludya, mais malgré tout, ur reggmen ara les joueurs-nsen. Ur reggmen ara, ana xesren iḍelli, iḍelli, mais ulaḥ d acu yellan. Absolument. Ala aytmaten, il faut qu'ad nuɣal ar ubrid. Tura lukan nwala lḥaǧa i ifuḥen, ad nehder, tesɛam lḥeqq. Mais tura ma yella, yeɛni, taqsiṭ-nni, yeɛni, fi bubu-inu neɣ ad rwiɣ lkanun, xaṭi. Tanemmirt. Tanemmirt a Naṣer. Tagi xaṭi. Merci. Merci beaucoup a Naṣer. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. C'est vrai, ad nuɣal ɣef temsalt-agi, ad nehder, ad nehder aṭas n leḥwayeǧ ara d-nawi. Yeɛni ɛyiɣ, ha? Azul, yeɛni xas ɛyiɣ akkagi, mais maɛlic. Allô? Allô, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama a Dda Muḥ, Muḥend si Pennsylvanie. Anwa? Muḥend si la Pennsylvanie. Muḥend si la Pennsylvanie. Lɛeslama-k a Muḥend, ça va? Allah fell-ak, ass lxir a Dda Muḥ, i keččini? Aql-aɣ comme tous les jours. Voilà. Aql-ak ǧehd, Allah ibarek. Mazal baraka. Inchallah, inchallah, ad nkemmel. Ad nernu kra. Ad nɛawed kan awal d amecṭuḥ, puisque Allah ibarek, l'émission ad timɣur, inchallah, ya Rebbi, inchallah, inchallah, ad tuɣal télévision. Inchallah. Faut pas trop. Ssarameɣ azekka ad k-waliɣ directeur n télévision. Inek. Ur akken ɛiwen. Ẓriɣ amek i s-qqareɣ, taki tiswiɛin mi ara xedmeɣ les reportages, qqareɣ-as tilivizyu-inu. Imi ara k-id-sedduɣ i tilivizyu-inu, ad tuɣal inek, ay axaṭer, ay axaṭer, ad s-tiniḍ, welleh, ay d-sɛeddan i tilivizyu-inu. Neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ. Voilà. Alors, ad s-nsemmi ɣer zdat tilivizyu-inu. Ad tuɣal-nneɣ akkit. Cerk-itt i lkulli. Voilà. Hadi. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit? Tura, ad d-iniɣ kan, ad nehḍer kan ciṭuḥ, ur sṭuqquteɣ ara awal, la victoire la JSK. Ça fait plaisir, telha mliḥ, mliḥ, c'est pour le moral. Ur ttḥewwiseɣ ara sincèrement ɣef lɛeb, neɣ ɣef les automatismes, neɣ ɣef le fond de jeu, puisque l'équipe d tajdidt, les joueurs d ijdiden, le staff d ajdid. Safi, nekkni nettraǧu kan les 3 points. Absolument. Umbeɛd, tella tayeḍ, un message i les supporters. Ad ǧǧen arrac-agi ad xedmen, ccɣel msakit kecmen-d s lxuf a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ. Ad leɛben, u mačči i wakken, c'est-à-dire, ttagaden am wakken ad xesren, la réaction ad tuɣal diɣen fell-asen. D ṣṣeḥ. Safi, ilaq ad ten-fehmen ciṭuḥ, wigina, il est un peu déçu. Akken nettmala cerkeɣ akk d lḥaǧ, d JSK akk i cerk. D awal lɛali. Un autre message i Mass Mellal, ẓriɣ dagi, mi d-yusa ɣur-neɣ yennayer, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, nqeṣṣer bien. Ad d-ɛawdeɣ un autre appel à propos le contenu pour les supporters yellan di berra. Oui. Si c'est possible, ad ixdem le plus vite possible un compte akkagi s wacu ara nɛiwen. Oui. Ça sera un grand plaisir. Ad nɛiwen s wayen umi nezmer. Absolument, d lɛali, d lɛali, c'est une bonne chose. Oui. U tayeḍ nniḍen, ad ixdem des messages, yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Netta, le président de la JSK, il faut pas donner l'importance à les pages-agi, kulli, yiwen ad tafeḍ 12 sna, 13 sna, c'est des anonymes. Oui. Dépasse pas, yettṣubbu ara niveau ar wigin. Ẓra belli aṭas i t-iḥemmlen. Aniɣer iruḥ? Argaz i Lalman, akka i qqaren deg uqemmuc n yizem, yewwi-d iṣurdiyen, yerra-yas-id. Eh oui. Tura tt-id-yetterra-yas i tmurt-is. Non, absolument. Ad nbedd yid-s, ad nɛiwen JSK-nneɣ akk, akken i tt-iḥemmel Mass Mellal, i tt-ḥemmlen akk les supporters. Absolument. Wali war dagi, a Dda Muḥ, aṭas i d-yessawalen, ad ǧǧeɣ abrid i wiyiḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥ. Ncallah, jmiɛ akk ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ṣaḥ, ǧǧeɣ lehna. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Ṣaḥ. Asawaḍ ɣur-wen mazal kemmleɣ, walaɣ teqwam, ur zmireɣ ad ḥebseɣ. Wallah ma zemreɣ ad ḥebseɣ, ur bɣiɣ ara ken. Azul, lɛeslama. Azul, a Dda Muḥ. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Muḥemmed d'Alger. Muḥemmed d'Alger. Ur d-tessawleḍ ara déjà a Muḥemmed, neɣ tessawleḍ? Si, iḍelli. Oui, oui, iḍelli, oui, d'accord, oui. D'accord, d'accord. Oui. D'accord. Amek, labas, a Dda Muḥ? D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Muḥ? Muḥemmed. Acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ lmatch n wass-agi ur yeɛǧib ara mliḥ. Oui. Le terrain. Je vois que la JSK ilindi xir useggas-a. Le jeu-nni-ines ibeddel bezzaf, c'est pas le même technique, question de même condition, même, oui. Yeɛǧebni surtout le joueur ay d-yewwi akka, win Atlético Bouleḥya, ur yeɛǧib ara. Le Tunisien yekcem-d, bon, un quart d'heure, yesban-d cwiya, mais le Bouleḥya cwiya. Cwiya. Donc, ad d-iniɣ daɣen, même le entraîneur, seknen-t-id yettkeyyif s yettkeyyif Figaro. Yeɛǧib ara lḥal imi teẓriḍ. Wallah ma teɛǧeb-iyi, uyan wallah ma teɛǧeb-iyi. Ibud, ur d-iban ara akk Ibud. Tura tamsalt nniḍen takini leɛnaya-k. On reste sur le sujet, le match n wass-akini, umbeɛd ayen yeɛnan Ɛibud ad nehder fell-as abrid nniḍen. De toute façon, le football, ça y est, le jeu, JSK ur yeɛǧib ara, sincèrement. Eh ben. Mačči une équipe i yettdewwiren ballon, on n'a pas vu le football. Si, parce que mačči parce que l'enjeu d ameqqran i JSK, d ameqqran i Nnehd. Nnehd de par sa position, akked JSK de par sa situation. Hata. JSK tesɛa une situation, ilaq ad terbeḥ. Tesɛa une situation générale, ayen akk ilaq ad terbeḥ, ilaq ad tkemmel ad terbeḥ, bac tebɣa l'objectif du championnat tawi. Les responsables, ils en font un objectif majeur. Ma yella d Nnehd, lḥala-ines ilaq diɣen ad terbeḥ, bac c'est pour ça, mbeɛd ṭṭafent, mcekkalent, c'est difficile, finalement, lḥemdullah, JSK terbeḥ, bon, voilà. Terbeḥ, mais on n'a pas vu le football. Oui, dommage, dommage, voilà. On n'a pas vu le, on n'a pas régalé. Absolument. Maɛlic. Abrid nniḍen. Lxir. Abrid nniḍen. Daɣen lxir. Hada ma kan. Tanemmirt-ik. Merci. Merci beaucoup. Merci, merci. Ɛla xir. Ṣaḥa. Slama. Donc, akkagi, azul a Naṣer, lɛeslama. Saɛid, lɛeslama, lɛeslama akk wid i k-id-isellen. Lɛeslama-k, amek twalaḍ lmatch? Nwala lmatch, malheureusement, le jeu de semaine akkagi, wala des fois, ma nebɣa nruḥ, akkagi, le jeu de semaine, c'est pas facile. C'est pas facile, absolument. Maɛlic, d programmation-agi, c'est rien. Tura, la seule chose positive, c'est les 3 points-agi. Oui. C'est 3 points très importants. Oui. Tella yiwet lḥaǧa daɣen ilaq ad tt-nẓer. La seule chose i yesmotivin les clubs nniḍen ma d-ruḥen ar dagi, ad s-qqaren JSK tesɛa les problèmes, il faut profiter l'occasion. Absolument. La motivation tameqqrant, c'est l'occasion ou jamais. Le parcours championnat, ata gar ifassen-nneɣ nekkni les supporters. Oui. Entre parenthèses kan, parce que les joueurs, les équipes akk ad ruḥen ad rebḥen dagi pour profiter de la situation. Oui. Tis snat, ḥaǧa nniḍen positif, condition physique, ça va ṭṭfen. Reste les déchets-nni akked winnat di le jeu. Llant aṭas. Yani, pour moi, akken i ttwaliɣ Dda Muḥend Saɛid, teḥwaǧ un petit réglage kan. Oui. Ur teḥwaǧ ara un grand travail vraiment, wallah, ar walu, question d'un petit réglage de milieu de terrain. C'est-à-dire les joueurs llan, les joueurs, les individualités llant. D acu tura, ileɛɛaben fazen llan, meɛna tura amek ara sen-txedmeḍ mécanisme amek ara leɛben wway gar-asen. C'est ça. Voilà, parce que c'est simple, Dda Muḥend Saɛid, aql-aɣ nettwali la seule occasion i yellan, marquant. Absolument. Pratiquement. Même le match-nni iɛeddan contre Tunis, la seule occasion i yellan n Ḥemrun, tekcem ɣer daxel. Absolument. Ça veut dire reste de créer les occasions. Absolument. Oui, oui. Remarquez, c'est tellement le milieu offensif, pratiquement, là, c'est deux milieux récupérateurs. Haddadi, c'est un récupérateur, Larfini récupérateur. Winna ixeddmen la transmission entre la défense et l'attaque ulac. Oui. Ça veut dire tendance, Ben Saïh akked Ḥemrun, akked, isem-is, Boulahia ttṣubbun-d ad nadin ɣef ubalun. Milieu de terrain encombré. Oui. Twalaḍ, pratiquement, nlɛeb di milieu de terrain, tellement ulac wa relier, ça veut dire même Ḥemrun irennu-d la charge-nni sur le milieu de terrain au lieu d'ouvrir l'espace. Ad nwali les deux latéraux, ula d yiwen deg-sen ur d-yuli ara. Oui. Ni Zeɣdan, ni Ayt Ɛebdeslam. Tellement la charge-nsen yuɣal-d Ḥemrun, yuɣal-d Ben Saïh, uɣalen-d ɣer tlemmast-nni, ça veut dire ɣelqen kul, neɣleq llab ɣef iman-nneɣ. Mačči d nneɛda i t-iɣelqen. Nekkni i t-iɣelqen ɣef iman-nneɣ. Absolument. Akka. Ǧǧan-aɣ-d les espaces ɣer deffir, nneɛd mliḥ, mliḥ, tellement les passes en profondeur ulac, deux passes en profondeur, Ben Saïh yufa-d iman-is weḥd-s, les attaquants nniḍen en retard i llan. Oui. Chaque fois tafeḍ aballon en attaque, wiyaḍ, Ḥemrun, Ben Saïh en retard. C'est la seule occasion i yellan en place. Illa Ben Saïh en place, illa Ḥemrun en place, illa Djuma en place, imarka un but. Oui. C'est la seule occasion i yellan, tout le monde illa en place, ikcem ɣer daxel. Absolument. Ama tiyaḍ, ad tafeḍ un attaquant yeṭṭef weḥd-s, wiyaḍ mazal-iten en retard parce que atni ɣer deffir. Wallahi. Voilà. C'est mon avis, c'est mon avis, c'est ma vision. Bien sûr, normal, normal, normal. Voilà. Inchallah, inchallah, wallah, très important les points-agi. J'en suis sûr belli le prochain match di Biskra, ma llan wala lwenna ad leɛben xir. Inchallah. J'en suis sûr, parce que dinna c'est à huis clos, c'est moins stressant, ulac, je pense ad leɛben xir. Inchallah, ça va s'améliorer. Merci a Dda Muḥend Saɛid, et bon courage i keččini ɣef l'émission-agi. Merci, merci beaucoup. Imi d-tekkiḍ yid-neɣ diɣen, ula d keččini, voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Azul. Azul. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Yasin. Yasin, lɛeslama. Yasin de Montréal. Lɛeslama-k a Yasin, ça va? Ça va, akken yuɣ wara, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Lḥemdullah. Oui, ça va, lḥemdullah. Ça fait longtemps, tiya, ṭṭfeɣ, mais Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, il y a beaucoup de monde. Allah ibarek, ça grandit. Ça s'agrandit, tajmaɛt-nneɣ tettamɣur. Tajmaɛt n JSK tettamɣur, tant mieux. Voilà. Tant mieux, tant mieux. Pour le, acu ad d-iniɣ ass-agi? Premièrement, je condamne. Oui. Je condamne la réaction des supporters, c'est inadmissible. Oui. Oui. C'est incroyable. Oui. Une équipe tleɛɛeb, première journée du retour, il y a un objectif, et puis pour ça, c'est inacceptable. Tu as un problème avec la direction, et il faut soutenir les joueurs. Acu xedmen les joueurs? Ils veulent gagner. Il faut les soutenir. Si tu soutiens pas les joueurs, ça veut dire que tu n'aimes pas l'équipe. Ça, c'est la première des choses. Pour la victoire, on est très content. Ça prouve que l'équipe, même si elle joue mal, elle gagne. Ça, c'est un point très positif. Lorsque l'équipe n'est pas en forme, mais elle gagne, ça veut dire que lorsqu'elle va être en forme, elle va gagner avec l'art et la manière. C'est la deuxième des choses. Troisième des choses, pour les nouveaux, il ne faut pas les juger parce que il faut du temps quand même pour s'adapter, pour, déjà, la plupart, ils jouent pas sur le terrain partant, hein. Ouais, oui. Même Deraji, même le Boulahia, il a jamais peut-être les petites catégories, mais il joue sur le gazon, hein. Ça lui prend un peu de temps pour s'adapter. Il faut comprendre ça. Et puis pour le jeu, il faut pas voir, parce que la première journée, elle est très difficile. Parce que l'équipe, là, ça fait 4 jours. Ils étaient fatigués, ils étaient saturés physiquement. Et puis, ils n'avaient pas l'énergie, hein. Justement, la transition, pourquoi elle ne revient pas? Justement, c'est un problème physique. Ils n'avaient pas l'énergie pour revenir. C'est pour ça que tura lundi, ils ne pouvaient pas accélérer. Les jambes étaient lourdes, apparemment. Oui, oui. Et je pense qu'avec le temps, ils vont récupérer, Inch'Allah. Inch'Allah. Physiquement. Et l'entraîneur, écoute, il n'a pas coaché aujourd'hui parce qu'il était sur le, Oui, oui. Mais sur la tribune, tribune officielle. Mais la tribune officielle. Absolument. C'est ça, ça va lui prendre un peu de temps pour comprendre l'équipe. Ici, bien l'équipe. C'est Karouf qui a coaché aujourd'hui, hein, c'est pas lui, hein, en réalité. Il y a eu peut-être des petites consignes, mais c'est Karouf qui continue le travail. Je pense que son travail va commencer à partir de la semaine prochaine pour le développer. Absolument. J'espère que si la JSK retrouve son public, ils vont être champions. Absolument. S'il retrouve la confiance du public, oui. Et ça fait 2 ans, lorsqu'il jouait la relégation, le retour, ils ont fait un retour exceptionnel. Ils ont gagné tous les matchs à domicile. Et ils ont ramené beaucoup de points à l'extérieur. Il est bien aussi au retour. Oui. Les matchs, parce qu'ils ont un passage à vide et puis le retour, uɣalen-d avec l'apport du public. Absolument. Je pense que si l'apport du public, ad uɣalen, ad ttun akk les problèmes-nni, j'en suis persuadé qu'ils vont être champions de la JSK. Inchallah, inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Et voilà. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Dda Muḥ. Merci. Et puis, merci beaucoup pour tout le travail que vous faites. Merci. C'est vraiment très encourageant. Et je vous encourage, Inch'Allah, à continuer. Inchallah, inchallah. De toute façon, vous avez tout notre soutien. Merci beaucoup. Aya. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, bslama. Bonsoir. Bonne soirée, ṣaḥa. Ad nkemmel kra, ttwaliɣ pour la première fois. Azul, a Yidir. D Yidir. Azul. Azul. Pour la première fois, bɣiɣ l'audience ad tṣubb. Bac akken, je vais trouver une raison pour terminer l'émission. Mais ttwaliɣ tettali, aql-aken 400, ur bɣiɣ ara ad ken-ǧǧeɣ 400 yid-wen, ad ken-ǧǧeɣ 403, ur bɣiɣ ara ad ken-ǧǧeɣ. Donc, je souhaite que l'audience baisse. Voilà. Azul, azul, azul. Diri-tt la connexion-inek. Diri-tt la connexion-inek. Azul, azul. Azul, ulac la connexion, ulac, ulac, truḥ. Appel terminé. Donc, tessawaleḍ. Allô, allô. Allô. Allô, azul, lɛeslama. Azul, anwa i d-issawalen? Yidir si Paris. Yidir si Paris, lɛeslama-k a Yidir, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Twalaḍ lmatch ass-akini? Twalaḍ lmatch. C'était une victoire, c'était bien. Oui. Qɛed cwiya micro-inek, ur k-nsell ara mliḥ, ha? Tsellem. Qɛed micro-inek, ur k-nsell ara mliḥ. Ok, ok, tselleḍ. Akka c'est mieux, voilà. Très bien. Donc, Ulac, ulac ṣṣut, Yidir, je suis désolé. Tesɛiḍ une mauvaise connexion. Tesɛiḍ une mauvaise connexion a Yidir. Tesɛiḍ une mauvaise connexion, tettruḥ tettuɣal. Voilà. Allô? Selleɣ-ak imi tettruḥ tettuɣal la connexion-inek, diri-tt. Voilà. Diri-tt la connexion-inek. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Ça va, labas, lḥemdullah. Lmulud si Fransa, Lmulud. Lmulud di Fransa, lɛeslama-k, ça va a Mulud? Allah yesselm. Labas, lḥemdullah, swal fell-ak. Ça va, lḥemdullah. Amek lmatch twalaḍ-t? Naɛam? Twalaḍ lmatch? Nwala lmatch, walaɣ lmatch ass-agi, oui. Acu ak-d-iniɣ ɣef lmatch? Lmatch, nebna f annect-agi, c'est-à-dire, ur tezmireḍ ara ad tleɛbeḍ s la pression-nni. La pression s-nyaran, la pression s-nyaran. Oui. La pression xḍan ɣef les joueurs, Allah ɣaleb, les coups, n'importe qui yezmer ad ixdem walu. Déjà, lḥemdullah, mi teffeɣ salamat, mi rebḥen, déjà, c'est bon. C'est vrai. Parce que la pression, c'est malheureux. La neẓri yernu ur tleḥḥu akka ddeɛwa-agi. Neɣ acu ay d-iniɣ ass-agi? Kan kri sawleɣ justement pour kan ay d-iniɣ kan umeslay a Dda Muḥend. Oui. Parce que rriɣ-tt kan ar daxel, safi, smeḥseɣ-d segmi tkumaṣ la pression akken. Ɣef win i k-d-isawlen akkenni, ẓriɣ ara ansi i k-d-isawel akkenni, c'est-à-dire, win, c'est-à-dire, il a manqué de respect, mačči ḥaca keččini, même l'émission-agi, tfehmeḍ? Oui, oui. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ kan, c'est-à-dire, ma yebɣa ad d-isawel, efk-as le numéro-nni ad d-isawel i nekkni. Bac kan nemsefham akked-s, ad yeǧǧ la chaîne-agi tranquille, tfehmeḍ? Ad yeǧǧ. Llant les chaînes nniḍen, llan yakk, ur s-teɛǧib ara akken s-yenna Mellaɛel. Ur k-teɛǧib ara JSK ur tkeččem ara lestad. Ur k-teɛǧib ara l'émission, ur s-tettḥessis ara a xuya, ur d-tessawal ara, d acu dagi? Absolument. Wallah, c'est malheureux. Ad iruḥ yiwen ad yebɣa ad ak-yimposer les règles netta, alors que normalement on établit les règles. Nekkini, wallah, mi d-isawel akken, déjà lhedra-is kan mi d-ikumaṣ akken faqeɣ, mačči, c'est pas, c'est-à-dire, mačči d ayen belli yelhan i mur ileḥḥu uqcic-nni, fama. Alors, nekkini, ata si Fransa kul, si Fransa kul d-isawel. Xas deg numéro, numéro ad d-isawel i nekkni ma la kra yebɣa. Déjà l'émission akken. Mačči d lɛeb. Cmi ad Rebbi, c'est malheureux yiwen am winna. Ẓriɣ d acu yettḥewwis akka. Akka llan leɛbad, keččmen-d. Voilà, cwiya, d akka nettḥessis d akka, tayeḍ, nettḥessis, nettazaf, ya xuya ɛziz, ur k-teɛǧib ara lḥaǧa. Dayen, sexsi-tt, sexsi-tt, ur teṭṭef ara, voilà. Ruḥ ad twaliḍ anda nniḍen, internet, c'est vaste, c'est... D acu lmeɛna? D acu lmeɛna-is? Yernu kan yednin, c'est même pas parler, gars. Oh, tagi, il nous a manqué tous les respects, fehmeḍ? Bien sûr. Ad d-isawel i nekkni, c'est un message, c'est Kassina. Ma yella d famille i yella, ma yella yebɣa, ad d-isawel i nekkni, nemsefham akked-neɣ, fehmeḍ? Ad déjà la place de baba-tneɣ, iɛuzz Rebbi, iɛuzz Rebbi. Bla ma nqader, ma nqader l'émission akken, nqader keččini, fehmeḍ? Tanemmirt. Tranquille, bien sûr, nekkni ma la kra yebɣa. Ad yeǧǧ JSK keččini. Nekkni nexḍa-tt, nessawal-d l'émission-agi. Neqqar-d ṛṛay-nneɣ. Et point final. C'est malheureux, atan perdre du temps f lɛebd am wagi tura. Normalement, on va pas donner l'importance là, parce que, Ma yettsetḥi ilaq ara, ma d lɛebd yettsetḥi ilaq ara ad d-iɛawed akk ad d-isawel. Yerna akk ad d-isawel kan numéro-s nekk ad t-yettawen, ad yemsefham akk nnas. Maɛlic, ɣulli. Akka d argaz, bien sûr. Lmuhim d ayagi, après JSK, ncallah, je suis à la pression kan, ncallah ad tili dans le bon sens, voilà. Ad tt-ǧǧen kan ad texdem. Pour les supporters, acu les supporters, cwiya ḍreb, wagi d-yeqqar boycott, c'est pas vrai, c'est la question de la Ligue, l'Illumina, c'est pour cela lɣaci. Le championnat, c'est-à-dire teɣli-d lweqt, c'est-à-dire à 7 heures moins quart di tudrin, fehmeḍ? Bɛad, bɛad. D ṭṭlam, d ṭṭlam. D ṭṭlam, yernu, c'est-à-dire, d ṭṭlam, yernu jour de semaine. Fehmeḍ? Après, Rebbi iɛmel ttawil, fehmeḍ? Nekkini sawleɣ meqbel ad kfuɣ. Nniɣ-d ɣef yiwet teqsiṭ akken n temcict, neɣ temcict i tt-id-ɛawdeɣ, ẓer ma tecfiḍ. Ya. Ad ak-d-ɛawdeɣ taqsiṭ n temcict, xaṭer nekk sawleɣ-d akka i d-tesmekta kan ɣef wayen i d-tenniḍ, ad ak-d-ɛawdeɣ tamcict-agi. Sawleɣ akken ad ak-d-yenɛan, tigi rundin service, ma d-isawel yiwen ad d-yekcem, ad d-yemmeslay ɣef dduma, ɣef dduma, neɣ ɣef ijwan iruḥ akken JSK, Belɛelǧiya, neɣ Becri, neɣ wayen isem-is akken. Ini-as a weldi, neɣ ak-d-nɛan, ur ttaǧǧa akk ad d-tehḍer. C'est du passé, les joueurs, les entraînements. Tenniḍ ad k-d-ḥkuɣ yiwet tikkelt taqciṭ. Ruḥ. Ttṛaǧuɣ toujours. Akka, ma la ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, akka. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Akka, tanemmirt a Muḥend, ur ttmeḥḥis ara i wayeḍ-nni. Tanemmirt-ik. Pis ɣef uqcic-agi i k-d-isawlen akka. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya. Ṣaḥ, merci a Mulud. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, wellah lɛaḍim, yettali l'audio. Terwi. Azul, azul. Azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama, aniwa? Allo. Karim si Larebɛa n At Yiraten. Karim si Larebɛa n At Yiraten. Muqel kan a Karim. Ass-akini ɛyiɣ. Bɣiɣ ad teḥbes l'audience, ad tettṣubbu bac akken ad ruḥeɣ. Atan ttulin i tettali. Amek ara xedmeɣ? Ur ctiɣ ara. Nniɣ-ak-id. Nekk ɛyiɣ. Nekk ɛyiɣ, bɣiɣ ad ḥebseɣ. Bɣiɣ ad ḥebseɣ l'émission. Mais au lieu ad tettṣubbu l'audience bac ad d-afeɣ ssebba iman-iw, ad s-iniɣ, bon, tṣubb l'audience tura, maɛlic ad nruḥ, ad nuqem, ttulin i tettali, terwi fell-i. Je suis obligé ad qqimeɣ. Voilà. Ruḥ, ruḥ. Akken a Dda Muḥemmed, muqel. Oui. Ini ccɣel ad fkeɣ kan, i d-iniɣ kan, n wawal. Ilaq tura ad txemmem un appel, ilaq ad ṣubben. Non, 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 araj-d, araj-d, araj-d. Xaṭi, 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 xaṭi. Xaṭi, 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 xaṭi. Mačči akkagi. Les appels akini xaṭi. Ǧǧut-aɣ, ɣrewt imdanen ar ṣṣwab. Maɛlic, ad teɣrem imdanen ar ṣṣwab. Mais pour faire des actions, neɣ kac ḥaǧa, xaṭi, ur kent-neqbil ara, ha? Mačči des actions, mačči des actions. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ayen akka ara d-xedmeɣ, walaɣ kra ketben-d akini. Je suis pas d'accord avec la manière akini. Leḥwayeǧ akini akk. Leḥwayeǧ, ad ruḥen, ad ṣubben, ad xedmen, ad uqmen, xaṭi, takini xaṭi. Ɣrewt imdanen ar ṣṣwab, inwet-asen a weldi tɣelṭem. Plus, vous êtes plusieurs. Ruḥut, ruḥut, ẓriɣ, arajit, awen-id, arajit, arajit. Ad truḥem ar les pages Facebook-nni, ima tesconsultim-ten, ǧǧut-asen ammu, inwet-asen ammu lɛali, inwet-asen ammu lɛali, inwet-asen lɛar tɣelṭem akka txeddmem. Non, tura, asma, asma, tura d nnfeɛ neɣ d ayen, ur teẓriḍ d acu. Teẓriḍ d acu? Ruḥut ar les pages-nni, win d-iketben kra, inwet-as tɣelṭem, vous faites fausse route, uɣalet-d ar ubrid, wikini d atmaten-nwen xeddmen, wikini xeddamen xedmen lxedma-nsen, atna en bonne position. Hedrewt-d ṣṣwab, inwet-asen ṣṣwab, ur ttqabalut ara. Nekkini llan wid i d, nekk yiwen yewwi-d une vidéo, a Dda Muḥ, yebda yessuqam-d, yeqqar-d yir lehdur fell-i. D acu i s-nniɣ? Nniɣ-as, wekkleɣ-ak Rebbi, d aya ara k-iniɣ. Nniɣ-as, wekkleɣ-ak Rebbi, tḍelmeḍ-iyi, tḍelmeḍ-iyi, ẓriɣ iḍlem-iyi, s yir awalen i d-yenna, u yekkes leqder, yuqem. Nniɣ-as, wekkleɣ-ak Rebbi, d netta ara k-id-yerren lǧawab. Yekker-d wayeḍ diɣenni, wayeḍ diɣenni, bon, zemreɣ yiwen qqaren-as Raḥim, wayeḍ qqaren-as Yidir, Yidir iki yeṭṭef-d la photo-inu akka d-zwwineɣ dakini, umbeɛd yebda yesserwat-d diɣen isuqamen. La même chose i s-nniɣ. Ulac d acu ara s-iniɣ, parce que tura ad as-iniɣ dihin da, ad k-id-yehdu Rebbi, ẓriɣ win iḍelmen ur t-id-ihedder Rebbi, yedda-d deg wawal Rebbi, yedda-d wayakini. Donc nniɣ-as, wekkleɣ-ak Rebbi, d netta ara k-id-iǧawben u xlaṣ. Mais kunwi, en tant qu'indépendant, tettwalim bibɛid akkagi, twalam les pages-nni, llan wid i d-issawlen ayennat, au lieu ad ruḥen i la page-nni ad as-inin tɣelṭem deg wayakini, tɣelṭem deg yir awal-agi i s-d-tennam i Dda Muḥ, akken d-yekteb dinna, sawlen-iyi-d bac ad iyi-t-id-yini. Ad iyi-t-id-yini yiwen, hata, hata. Normalement, mi ara nwali yiwen yexdem lmenker deg gma-s, ilaq ad s-tiniḍ ala, d lmenker. Twalaḍ yiwen yexdem lmenker deg gma-s, ad s-tiniḍ d lmenker, ur ttkemmil ara, d lbaṭel wakini. Akken nexdem, ma qbel ṣṣad akka i s-nenna. Ih, mais, semḥ-as. Il faut encourager, ma qraɣ deuxième au classement, il faut encourager le club. Wacu tɛeggeḍ-agi, wacu tɛeggeḍ-agi? Mais, c'est-à-dire, tiswiɛin amejhul, ilaq ad s-tiniḍ awal lɛali bac imahat ad d-ifiq belli yeɣleḍ. Xaṭer ma tɛundeḍ s yir n diri, ma tɛundeḍ s yir n diri, netta diri aṭas i yesɛa. Tfehmeḍ amek? Ih, voilà, ur ttɛanad ara amejhul, ɛin. Amejhul, yenna-as awal lɛali. Voilà. Maɛlic, lmuhim, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef lmatch? Wallah, lmatch yelha. La mi-temps, premier temps, leɛben bien. Oui. Ma akken i yeffeɣ winna-nni, Ǧimani, wida. Isem-is tura winna. Buleḥya-nni, ineqqes ciṭuḥ le rendement, mais quand même, mais quand même, ça va. L'essentiel, les 3 points, ils ont pu gérer le score akka. Absolument. Yernu ad d-nini lḥaǧa, le prochain match ad d-rebḥen berra, yernu nettwali. Inchallah, inchallah. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Parce que c'est une équipe qui avance. Absolument. Et elle progresse de plus en plus. D awal lɛali. Anɛam, nettmenni-asen ad rebḥen le prochain match. Eh ben, c'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik mi ɣ-d-tessawleḍ, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Bonne nuit. Ṭṭuleɣ ara fell-awen. Tanemmirt. Merci beaucoup. Ad k-ibarek Rebbi. Ṣaḥa, bqa ɛla xir. Vive la JSK. Ilaq ad d-uɣalen les anciens joueurs, ad d-hedren, ilaq. Inchallah, ilaq, ilaq les anciens joueurs, ilaq ad d-inin ṛṛay-nsen. Oui, oui. Ilaq ad d-inin. Tanemmirt-ik. Ad k-ibarek Rebbi. Merci. Aya, bslama. Ṣaḥa. Vive la JSK, vive la JSK. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt a Dda Muḥ. Tanemmirt a Dda Muḥ. Aya, bslama. Ṣaḥa. Bslama Rebbi, ṣaḥa. Akkagi, icba-d Rebbi, qrib ad neḥbes tadwilt, xas aql-aken. Azul, azul, anwa i d-isawalen? Azul a Dda Muḥ, d Suhil si Paris. Suhil si Paris, lɛeslama-k a Suhil, ça va? Ça va Dda Muḥ, Allah iselmek, swat fell-ak. Ana ass-agi sferḥen-aɣ s les 3 points. Absolument. Twalaḍ lmatch? Walaɣ lmatch a Dda Muḥ. Amek, walaɣ lmatch, akka, pour moi, nekkini, l'essentiel, c'est les 3 points, c'est gaffe. Akka, wallah, on a kullitit, 3 points déjà, c'est d tinna kalmin. Ur nqelleb ara nnig wannect-a. D tinna d paracétamol-inek. Wallah ar d tinna, wallah ar d tinna. Parce que affaire a Dda Muḥ, neɛya nleɛb mliḥ ur nerbiḥ ara. Nwala d acu iḍerrun deffir lmatch, wallah ma ugadeɣ ad nexṣer, akken ugadeɣ ayen i iḍerrun daxel lestad. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma tṛumarkiḍ a Dda Muḥ, kecmen-d les joueurs, mačči kan qqaren nekkni les joueurs, ils sont pas motivés, les joueurs. Wallah ar kecmen msakit, ad tḥulfuḍ. Bɣan, bɣan ad rebḥen. Bɣan ad rebḥen. A Dda Muḥ, 15 minutes de jeu, 20 minutes, am akken i t-id-ttxemmimen ara ad rebḥen. Ugaden ad xesren, d lxuf i ugaden. Oui. Nekkini akken walaɣ, mačči sliɣ ciṭuḥ akkagi, widak i d-ihedṛen, llan widak i d-yennan physiquement. Nekk, je vois pas ça, nekkini walaɣ, mačči physiquement i xuṣṣen. Les joueurs d lxuf i ugaden. Absolument. D lxuf i ugaden. Ma la qualité, neqqar ur nesɛi ara l'équipe, wallah ar nesɛa des bons joueurs. Ur d-neqqar ara des très bons, parce que di Lezzayer akk ulac les très bons, mais ɣef les équipes nniḍen nesɛa une bonne équipe. Ixuṣṣ ciṭiṭuḥ, icbiɛ Rebbi d lxedma n l'entraîneur, wagi d-newwi, la tactique, ad d-iniɣ, mačči d les joueurs, les joueurs llan. Surtout s les recrues-agi, atan normalement même di télévision, wala tikkelt-agi, seg-din-agi, la chaîne, même Tobal, normalement lancé-t-id di la télé, qualifié officiel. Oui. Safi, le prochain match, tura lɣaci-nneɣ, ma yehda-yaɣ-d Rebbi akken ma nella les supporters nɛiwen l'équipe-agi. Ad nkemmel le retour-agi, mais il faut que le retour, akka ttwaliɣ nekkini, championnat ttnawi. Nesɛa quatre matchs-agi, atan nesɛa, mazal-aɣ 9 points. 9 points-agi nesɛa un grand. Absolument. Nekkini, personnellement, sɛiɣ l'espoir, trois matchs, trois victoires. Ncallah. Nesɛa match ad neffeɣ ɣer Beskra, ad neṭṭef sin les matchs ar Tizi Wezzu. Mais ilaq ad nɛiwen l'équipe. Mačči d rgem, atan rgem les joueurs ad ttagaden. Absolument. La motivé. Leɛben, à huis clos-nni leɛben xir. Ils sont à l'aise par rapport mačči kan yili le public. Oui, oui. D lɛib fell-aneɣ quand même. Ilaq ad nɛiwen, win iwalan iman-is yezmer ara ad iɛiwen, ad yeqqim deg uxxam. Ad tfak la saison, ad nwali acu ad nexdem, ad nwali les résultats de la direction, ad texdem le bilan-ines, ad d-iban ṛṛay-is. Mais ad neǧǧ les jeunes-agi ad xedmen. Oui. Wama, ad d-nini ur lɛiben ara. Ur xdimen ara un grand match d ṣṣeḥ, mais fkan-d ayen umi zemren. Le moment-agi deg wayen nella, l'essentiel c'est les 3 points. Absolument. Nekk d tamuɣli-inu, axaṭer lukan leɛben mliḥ, ur nerbiḥ ara, ulac deg-neɣ win ad d-inin yella. Je préfère ur leɛbeɣ ara mliḥ, ad awiɣ 3 points. Leɛben-nni ẓriɣ belli kad d-yas. Oui, c'est les matchs, absolument. Les résultats, lukan ad nerbeḥ di Tlemsan, gunat, di Beskra, prochain match, Stade Tizi Wezzu, ad yaca. Absolument. Ad ṣubben, ncallah, yakk le public, ncallah, ad yaca, ad nmotivi les joueurs. Absolument. Ad nesɛeddi les trois matchs-agi ad d-yeqqimen, même pas trois matchs, 9 points, ulac win aɣ-yesḥebsen. D awal lɛali, tanemmirt. Ulac win aɣ-yesḥebsen. Acu ilaq ad t-nɛiwen a Dda Muḥ, ilaq le public, ilaq ad nfiq, ilaq ad nfiq, ur nkeččem ara deg wayen n dir, surtout ayen tkerheḍ kečč, ur t-id-neqqar ara, mais ilaq le public-nneɣ ad ifiq. Les joueurs-agi ḥwaǧen win ad ten-iɛiwen. Absolument. On a remarqué à l'extérieur, uɣalen d lɛib fell-aneɣ. À l'extérieur, leɛben à l'aise par rapport di stade-nneɣ. Oui, oui. Di stade nekk walaɣ défenseur-nni, Suyad meskin, des erreurs, sin iberdan i yexdem l'erreur. L'erreur-nni i yexdem, ccɣel am akken ipaniki, yugad, Oui, oui. Yani, mačči d lɛeb yessin ara ad yelɛeb. D awal lɛali. Ma d les joueurs nniḍen ad d-iniɣ fkan-d, kul yiwen yefka-d tazmert-is ass-agi. Oui. Ciṭuḥ le milieu de terrain offensif ixuṣ, mačči d les joueurs i ixuṣṣen. Avec l'entraîneur-agi ajdid, ncallah, yesɛa ciṭuḥ, yesɛa quand même ciṭuḥ lxedma ara yexdem. Mais d aqɛad kan, wamag l'équipe tella. Absolument. L'équipe nesɛa. Absolument. Tanemmirt-ik. Nesɛa l'équipe. Ṣaḥit a Dda Muḥ, صح، merci, merci. صح. الله يسهل. بسلامة. Akkagi, waqila ad rnuɣ kan, ad nfak Samir. Azul, azul a Samir. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, cukkeɣ a Dda Muḥend Saɛid, ar teẓriḍ ad nekk akk igerrzen ass-agi i le monde entier. Wallah. La, la, tella ṣṣeḥḥa, tella JSK terbeḥ, acu nettnadi nnig wayagi-nni? D ṣṣeḥ, atan en deuxième position. Oh, wallah. Comment ça va, a Dda Muḥend Saɛid? Ça va, alḥemdullah. Sauf que ass-agi nebda zik l'émission. Wallah, wallah, je vous comprends, a Dda Muḥend Saɛid. On aimerait bien lukan tesɛiḍ akka abɛaḍ deg yemɛawnen akka tenniḍ qqaren-ak, c'est dommage. Sin rnan uccen, c'est-à-dire taɛkumt acki sin i tt-irefden, mačči d yiwen, akken ibɣu yili ad d-fessuset. Absolument, ah oui. A Dda Muḥend Saɛid, il y a un proverbe français i k-yeqqaren: si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Pouvait, absolument. Neɣ xaṭi? D awal lɛali, lukan teẓri temẓi neɣ lukan tezmer temɣer. Absolument. A Dda Muḥend Saɛid, nekkini j'aimerais bien, sagi tura, ad nehder, ilaq ad nehder kan ɣef wayen akken lɛali i tt-yettemcabin i wass-agi. Voilà. Ass-agi quand même, yani, l'équipe-nneɣ, alḥemdullah, terbeḥ, certainement. Il y avait des hauts et des bas durant la rencontre, ad nexder kan les hauts-nni, les bas-nni, ad nemɛawan akk wway gar-asen, ad ten-nkuriji. Oui. Nexder au moins une partie du public soutenir l'équipe durant les 90 minutes. Applaudissez le public, isem-is les joueurs, ama anda akken i xedmen les phases yelhan, ama d anda akken i sxeṣren, ils étaient derrière leur équipe, axaṭer akken qqaren, kulci ad iruḥ icba-d Rebbi, mais JSK-agi, ncallah ad teqqim. Ad teqqim, absolument. Mais ce que je me demande, a Dda Muḥend Saɛid, ce que je me demande, et je suis témoin vivant de l'action-agi-nni. Acuɣer l'ensemble des personnes i d-iruḥen pour perturber di la première mi-temps, dès que tmerki-d JSK, mferzaɛen, rnan uɣalen-d ar sfiqen ad ttreḥḥilen. Nekk ɣileɣ ma ttuqenɛeɣ s lḥaǧa, il faut y aller jusqu'au bout. Oui. Je dois, ilaq mačči am tata, mi kecmeɣ ɣer leḥcic d aḥcici, melmi kecmeɣ ɣer waman transparent, ainsi de suite. Axaṭer ma yella akkagi, a Dda Muḥend Saɛid, ma yella nettuqenɛeɣ s ccɣel-agi, au-delà d'aujourd'hui, ma yella ad nmantuni la pression-agi. Il y a certaines responsabilités, ilaq mačči ḥala la direction n la JSK ad t-yassumer. Tura d lawan même nekkni, on doit assumer une certaine responsabilité. Absolument. Xaṭer ma maintenir la pression sur l'équipe-agi, mačči d aɛiwen ara s-nɛiwen neɣ l'encouragement ara s-nexdem, ass azekka ma yella wacu d-illan, akken ara nḥaseb wiyaḍ, i ilaq wiyaḍ diɣen ad ḥasben. D ṣṣeḥ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. La deuxième des choses, a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni tsemḥeḍ balak ad rnuɣ ad awiɣ ciṭuḥ lweqt deg yimsefliden. Maɛlic, maɛlic. On était daxel le stade, il y avait trois jeunes akken à côté-nneɣ, bon, nettqeṣṣir la vie, le contrat vie. D'un seul coup, nufa-ten msakit balak, ils étaient pas satisfaits s la situation actuelle n JSK. D'ailleurs, yiwen deg-sen yessaweḍ iɛuyer-iyi-d, yenna-k a weddi d timitar-ik keččini i yessawḍen JSK ɣer teswiɛt n wass-agi. Donc, taḍsa, nniɣ-as a ameddakel, nniɣ-as ya tura ur ssexdam ara ul-ik, ya sexdem lmux-ik, ya d-nqeṣṣer ciṭuḥ. Nniɣ-as poser-d les questions, ad k-in-ttarraɣ neɣ ad k-in-poser nekkini, ttarra-yi-d. Poser-as quelques questions, a Dda Muḥend Saɛid, déjà le facteur amezwaru. Nniɣ-as melmi tluleḍ, l'année-nni i k-id-ilul netta, nekkni nettxemmim imken anda nkitti le stade. Dayen, tsemma nḥuss iman-nneɣ nmeqqer ciṭuḥ i le stade. Oui. Au bout de 3, de 4 minutes, a Dda Muḥend Saɛid, i nqeṣṣer. Nuɣal stade, balak, lḥemdullah, ifteḥ-as Rebbi lmux-is, yettwali lumuṛ xir n wakken yella yettwali-ten 4, 5 minutes avant. D'ailleurs, il a reconnu, yenna-k ula d ɣelḍeɣ. Nnig wayagi, icba-d Rebbi, d ayagi kan i yellan. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, icba-d Rebbi, il y a une certaine catégorie. Lɣaci-agi msakit, isem-is tura. Balak ttṛiẓunin autrement. Ɣef lwaqiɛ, icba-iten-id Rebbi, c'est des victimes msakit. Ttɛanaden, ttɛanaden. Ad ttɛanaden a Dda Muḥend Saɛid, neɣ yezmer lḥal. C'est-à-dire, il y a des gens i sen-d-ittpurgin de fausses informations, voilà, ttaṭṭafen-tent pour le concret. Voilà. Mais a Dda Muḥend Saɛid, nekkini yiwen am wagina, je suis pas pour ad t-ikartiɣ. D gma ad t-seyyeɣ, au contraire, c'est-à-dire, ara déjà ad nqeṣṣer, on va faire un échange d'idées, axaṭer yezmer lḥal diɣen en contrepartie d nekk i iɣelḍen, illa wacu ad d-sfaydiɣ seg-s. Mais les gens akkagi yettxemmimen akkagi a Dda Muḥend Saɛid, nekkini personnellement, ad ten-ikartiɣ, je préfère ad seyyeɣ ad ten-id-rebḥeɣ parce que nemyeḥwaǧ akken ma nella wway gar-aneɣ. Absolument, d awal lɛali. D'ailleurs, a Dda Muḥend Saɛid, gar tacciwin n leɛwam-a, yiwen umɣar yesɛa waḥed 80 neɣ 90 igerdan, iǧǧa ṭṭbib, iǧǧa-d ingénieur, iǧǧa-d irkelli, yiwen malheureusement yeffeɣ-as-d d amakar. Voilà. Bon, bien sûr, c'est pas pour encourager le phénomène-agi. Kkren ṣṣbeḥ ufan-d yettwaker-asen ukamyun. Yekker-d baba-s yejmeɛ-d akk arraw-is, yenna-as a weddi akamyun yettwaker, yenṭeq-d umakar-nni comme par hasard, yenna-as a weddi a baba yexḍa-k uɣbel, iruḥ 2 heures, irécupéra-d akamyun-nni. Safi, je veux dire derrière, belli akken nella, on peut tous servir dans différentes situations. Absolument. Yiwen. Ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik. Un petit message a Dda Muḥend Saɛid i la direction de la JSK. Ahat, j'espère, la wi d-isellen akkagi tura. Oui, inchallah. Je me souviens, a Dda Muḥend Saɛid, les années passées, au portail toujours, il y a un huissier de justice qui est présent. Oui. Eh ben, a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, pour ne pas dire, je vois que c'est le moment, aportail-nni yeḥwaǧ win akken yella yettilin ilindi neɣ yettilin s lilindi. C'est-à-dire, yeḥwaǧ akkagi tura l'état actuel, le huissier-agi. Oui. D ayagi zemreɣ ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid, sinon bon courage et bonne nuit même keččini. Tanemmirt-ik. Et bon courage à la JSK pour le reste du parcours. Merci beaucoup, merci beaucoup, Samir. Ula d nekkni ad nfak s l'intervention-agi n Samir. Attan d 10:30, nexdem Kter n 3 swayeɛ i d-neqqim yid-wen. Je suis désolé, yeɛni, akka ttwaliɣ, vous êtes 406 yid-wen. Ad smektiɣ kan, donc, la JSK terbeḥ ass-akini timlilit-ines zdat n Nehd s 1 yiswi ɣer ulac, d ayen ara tt-yeǧǧen ad tessiẓer umkan wis tnin di le classement n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D 1 yiswi i d-yewwi Ben Sayeḥ di dqiqa tis 38, neḍmeɛ kan ar zdat ad tkemmel di les victoires akini, bac ad d-terr akk imsebɣiyen-nnes, ula d wid i qqaren yir lehdur, ad ten-id-yehdu Rebbi, ma yella wamek ara ten-id-yehdu, u ad d-uɣalen ɣer ubrid. Donc, voilà, la JSK, elle est lḥaqiqa mazal-itt troisième place, mais deuxième, troisième place, ex aequo avec Lmuludya Lezzayer. Donc, voilà, diɣen txebber-d ass-akini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ass-akini, officiellement, txebber-d belli Ɛebdeslam Ṭubal, neɣ Muḥemmed Ɛebdeslam Ṭubal, dayen, il est qualifié, ula d netta tura ad d-ikcem, ad yettekki i temliliyin i d-itteddun, yerra-t yiwet temlilit, mazal lxir ar zdat. Voilà, donc, ad smektiɣ kan balak, ad d-nini anwi d-yekkan di temlilit akini n wass-akini, donc, d timlilit iɛeddan akken iwata, yekka-d Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Buleḥya, Lɛurfi, Ɛeddadi, Ɛemrun, Ben Sayeḥ akked Juma, les remplaçants Ḥadid, Mebarki, Mekidac, Tafni, Banuḥ, Rayeḥ akked Dderraji. Dderraji yekcem-d, yelɛeb la deuxième mi-temps. Bon, pour le moment, ur d-yewwi ara kra, mais ar zdat, ncallah, ad d-yawi, wa ad d-yettekki di la victoire n la JSK n championnat aseggas-akini. Ad d-iniɣ kan tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan di le chat akini en direct. Kra n wid d-yewwin awal fehmen belli tella-d la pression ɣef yimyuraren, aṭas, winat, la pression psychologique, surtout s uɛeggeḍ-nni, les insultes, winat i d-yellan sɣur kra n les supporters. Donc, d ayen i ten-yerran kukran, kukran, ur d-neqqar ara ugaden, kukran, u d ayen i ten-déconcentrin ɣef le jeu. Akken teẓram, le ballon, ma ulac le plaisir de jouer, yuɛer bac ad d-tesxedmeḍ l'intelligence-inek, bac ad d-tawiḍ les buts, bac ad d-tuqmeḍ. D ayen i sen-yeḍran i les joueurs, u nnan-t-id deg ṭṭrad akini. Iban-d akken i tura, donc, llan kra les supporters, nutni d les problèmes n la JSK tura, puisque tarbaɛt attan trebbeḥ, attan tettaẓ ar zdat, neḍmeɛ ad d-uɣalen ar ubrid, d arraw-nneɣ, d atmaten-nneɣ, ça dépend, xaṭer llan ula d leɛbad meqqren, gar-asen imahat. Donc, neḍmeɛ ad d-uɣalen ar ṣṣwab, diɣenni llant kra les personnalités diɣenni i icudden ɣer la JSK, neḍmeɛ ad d-uɣalen ar ṣṣwab, ula d nutni ad walin, axaṭer d lexṣara, tura ticki akka ulac les supporters, xeṣren akk yimdanen, ula les commerçants, ula mačči d yiwen, mačči sin. Xuṣṣen les supporters, surtout wid d-ittruḥun di tudrin deg winat, d lexṣara. Les commerçants, c'est un manque à gagner. Mačči d la JSK kan i ixeṣren idrimen, ass am ass-akini, imi nwala tamdint texla pendant ass-akini, ur yeqwa ara lɣaci, mouvement, ur yeqwa ara lɣaci i rebɛa d asawen. Lketṛa n yemdanen wwin abrid ar tudrin, ar la nouvelle ville, ar la périphérie. Donc, d ayen i yeǧǧan ur d-ḥdiren ara timlilit-akini, alors que lweqt ordinaire ad ruḥen ad ččen imensi s leɛqel-nsen, umbeɛd ad alin ar lestad, ad qeṣṣren, ad uqmen, Voilà. Donc, neḍmeɛ ad uɣalen ar zdat, neḍmeɛ ad t'apaiser la situation, xaṭer ma yella ur terkid ara lḥala, ma yella ur d-tris ara lehna complètement, anda les gens ils vont être rassurés, ad ɛren, llan wid ur iḥemmlen ara ad ruḥen ar stade, ma ad afen ccwal dinna, umbeɛd dinna d lexsara pour tout le monde. Voilà, nettmenni la JSK mazal ad taẓ ar zdat, ad terbeḥ timliliyin-ines i d-iteddun. Ad wen-iniɣ kan ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal ɣef la revue de presse d wayen nniḍen. Uqbel kan, balak ad nruḥ ad sleɣ i Meḥmud. Ikupi, malheureusement. Malheureusement, ikupi Meḥmud. Yessawal-d Meḥmud, ikupi, donc, voilà, ad wen-iniɣ ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Iḍ yelhan, tirga lɛali pour tout le monde. Bonne nuit, bonsoir à tout le monde.